Маршалла Дала. Ва Ӏалайкум салам. ХӀоттийна. Маршалла Дала. Тема муха ю ала хьа? Тема. В мире ю, и ответы на вопросы зрителей. Иштта, ну, хьалха хилла йолу стрим санна ю хӀара, только нохчийн YouTube чохь дан йиш ю, шен вистхила лууш верг комментарий яздича. И Ӏаядин гур а ду, ас дуьйшур а ду. Telegram канал чохь точно так же чу а веана, вай ссылка йолуш ю, ссылка царна чу а ваьлла Telegram канал чохь шена луург ша вистхила йиш ю Ӏаядига, кхечаьрга а, кху чохь хир болчаьрга. Марша догӀийла, хьоме махкахой, массо а. Марша вогӀийла. Дала аьтто бойла вайна, вай лелочу ма арадаьхначу мана, вай тахана лаьтташ долу хьол дуьйцуш ду вай. А хьол, оха дуьнен тӀе лаьтташ долу хьол муха ду аьлча, вай оццуьнга, цунах ойла еш ца хилча, цуьнга хьожуш ца хилча, вай ваьш лелош дара, мича юкъе догӀуш ду, цунах вайн хӀун пайда хир бу аьлла, иштта вай ойла еш ца хилча, мелла цу гӀуллакхах вайна эшам хир болуш хӀума ду ас. Цунах дуьненан политика олу, цу политика, мировая политика. И политика муха ю, хӀун ду хууш бара вайн хьалха хилла болу лидераш, особенно Жохар Дудаев, уьш тӀаьхьа баьхна президенташ, и довш бара хӀета. Муха чӀогӀа цу хенахь далахь, цу и зама, кхин зама яра, мелла а ялахь хӀинца хийцаделла, хӀинца дуьнен тӀера политика хийцалуш лаьтташ ю. Амма дуьнен тӀе долу низам хийцалуш дац. Это всемирный, так сказать, порядок, международное право. Цу тӀехь лаьтташ ду массо а. ТӀаккха хӀинца ойла йича, дуьнен тӀе лаьтташ болу боккха цхьа кӀур бу, лелош дерг хӀун ду, муха ду, вай оцу кӀур юкъехьа вайна хуьлуш дара. Вайна хӀун пайда хир бу цунах? ХӀинца оццул тӀом бина, 4000-5000 гӀазкхи чу баьхкина. И положение вайна дика йовзуш ю, цара лелийнарг вайна хууш ду, вай хӀаллакдар царна хууш ду, цара латтош дара, латтийна дара, муха дара аьлча, харцо лела а йина. Вай массо а ма тӀехь вай бехке ду аьлла, и дӀадерзо гӀерташ. ДӀадерзош муха дерзо аьлча, шу ма хаъара, оха дуьнен тӀехьа дукха бусург пачхьалкхаш ю, дукха бусург халкъаш ду. Допустим, Кавказехь ду халкъаш бусург ду аьлла. Долуш ду уьш бусург болуш. Кхечахь, Поволжье, юкъе Россия. Царна и вайна хуьлуш йолу ярлыкаш ю, террористы, сепаратисты, исламские фундаменталисты, вайн цара ца кхуллуш хӀума да дац, и хӀума, и кхуллуша, кхечу дуьнен тӀе болчу куьйгалхой буй, царна цигара нах вайх иштта инзар бохуш, вайх кхера а беш, иштта и хӀума хиларх кхузахь дийцира, дукха хан йоццуш кхузахь. Цхьа мероприятие яра кхузахь, кхузахь хьалха хилла премьер-министр Ӏедале болу нах буй, уьш баьхкина цига соьга волу аьлла. Ваханера со, тӀаккха тхо дӀадиъ дахана иштта, схьабаьхкича, иштта хьадиъ аьлла, наха со, соьца болуш дӀадиъ дахана оха иштта куьг делла къамел дича, чечены бу аьлча, цецбевлла иштта, мелла иштта дӀахьоьжуш бара уьш, тӀаккха со кхетара цара дуьйцуш дара, хӀунда нохчий аьлча, чечены аьлча, мелла кху юкъе муха кхаьчнера аьлла, иштта Кху цхьаъ дийна дацара аьлла, то есть церан бух а муха баьлча, это коьрта чохь долу цара, хӀокхара цхьаъ далар эхь дац кхара. И вайх и ойла кхоьллина оха дуьнен тӀе оцу вай мостагӀчу чу, вай хӀаллакдан гӀерташ болчу нах мостагӀчу чу, вай мохк дӀа а лаьцна, цигахь вай массо а дӀа ара а даьхна, кхечу дуьненаш дӀасадахийтина, тӀаккха царна юкъа дегӀа а даьлла, 100 шо хӀун ю оха дуьнен тӀехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа вайх вусаш вара, вай мотт хӀума дуса ца дисийта, хӀума ду ца латташ долуш. ХӀинца оха дуьнен тӀехь долчу хьоле гича, вай халкъо, хӀинца вайна тӀе кхаччалца, вай мотт, вай гӀиллакхаш, вай Ӏамалш, вай майралла, вай кхетам, массо а лара а деш, хьа а даьхкина лаьтташ ду, вайна тӀе кхаьччал тӀаьхьа дӀадолийла дац, дӀадолийла йиш яц. Цундела сагатдеш, вайна лелош дара, хӀун ду, муха ду, дуьнен тӀе лаьтташ низамца, оха юкъера ара ца долу оцу дуьнен тӀе лаьтташ низамца вай, вайн далош дара дан а дина, оцу тӀехь вай дӀа ца доьлху, важа вай, вайн дагадеанчо, хьалхаваьллачо, тӀаьхьаваьллачо шайна цунах дара дуьйцуш хилча, шена иштта лаьа, вукхунна лаьа, хьалхаваьллачо аьлча, кхечу агӀор ду, важа ду аьлла, хӀумаш дийцича. Цунах гӀуллакх хир доцийла вайна уже хиъна ду, хьал цӀера дуьйнахь, хӀетта дуьйнахь вайна гуттар цара и тӀом беш чуьйхуш хенахь латтийна долу хьал дуй. Цигара и бусалба пачхьалкх ю аьлла цига дахна. Дукха лелара цигахь хьалхара президент, кхиберш, вуьйжуш, цара цхьа со а вара, цхьацца метте вахана лелла, хьан гучу агӀор. Вайца бала болуш хӀума дацара, хаза къамел деш, къежа а къежаш. Вай гӀуллакхана хьажа, вай аьтту бан гӀуллакх дийр бацарш. ТӀаккха кӀезиг-мезиг цигара нах, цигара халкъ дуй. Цара шайн долчу агӀор вай къахеташ, вай бусалба ду аьлла, вайн цхьаццал гуманитарная помощь хӀумаш йойтура. А важа деррига вайна хеттачарах дуьнен тӀе лелачу низамца юкъа лаьттачул 200 сов пачхьалкх ю цара юкъа латтош долу. ГӀуллакх цу юкъе вай дохуьйтуш дац. Вай цара и цу юкъе ца дахийтар, цу юкъе вай меттиг вай ца лелийтар, вайн цунах новкъарло цара лелаяр хӀун ду аьлча, церан бакъо йолуш дац, вай дуьнен тӀе лаьттачу низамца вай кхоьллина пачхьалкх ю. Цуьнца вай тӀеэцна, вайн низамаш ду, вайн конституци ю, халкъо тӀеэцна сацам бу. Цул тӀаьхьа тӀеэцна Ӏедал ду аьлла. Массо а агӀор, дуьнен тӀе массо а пачхьалкхаш санна, и гӀуллакх цхьана агӀор дӀа а дезна, пачхьалкх долуш, царна дуьхьал тӀом беш, мостагӀа чу вирча лаьттина халкъ ду вай, иштта йолу пачхьалкх ю. И диц ца деш, и хӀинца чул хьалха ца кха, и санна дара дина дацара вайн халкъо. Цу хенахь и санна йолу порядкаш хила а яц, схьахетарехь. Но хӀинца дуьнен долуш низамца иштта вай пачхьалкх кхоьллина хилча, вай хӀун дан деза аьлча, вай аьлла а ду, дийцина ду, аса а дийцина, яздина ду массанхьа. Вай наха лелош дара хӀун дан деза аьлча. Вай оцу тӀехь латта деза. Цу тӀера дӀадолу деза, иза вайна эшаш дац бохуш долу хӀума дуй. Цара муха агӀор и дуьйцехь, цара мила бахьана даьккхина и дуьйцехь, цунах дара вайн зуламе хила мехе хӀума дац валла, шо цунах тешна ву со, цунах тешна ду вай хьалха хьабина болу болх бина, вай бина тӀом. Цара олу вай иштта ара а девлла тӀом, дуьхьал вай пачхьалкх юй, яций ца хууш, цунна тӀехь девлла дацара вай. Дара, дара, вай цу пачхьалкх тӀехь девлла, ма пачхьалкх яйта, ай пачхьалкх хилар хӀун ду? Вай цу махкахь низам хилар, цу махкахь вай дахар, цу махкахь вай долчу агӀор мотт, гӀиллакхаш, вайн культура, вайн цивилизаци, иза вайн хилар, и ду пачхьалкх хилар. Оха шаьш хьадуьйцуш дара цхьацца болчара. Иза дацар, вара дац аьллар дуй, вайн динца долу хӀума, массо хӀума, и массо хӀума юкъа доху, пачхьалкх хилар, и вай лардар, вай дӀадахар. Оцунах вай дӀа гӀерташ, цу тӀехь дӀа гӀерташ, иза хьал иштта вай дуьхьал даьккхина лаьтташ долушехь, вай бинчу балхахь, вай бинчу тӀемца оха арахь нах бу вайн накъост дан гӀерташ цхьацца берш. Амма, ас ма-аллара, мела вайх цхьа цец буьйлуш, вайгара цхьаъ далар кхоьруш, и вайн и хӀума латтош хьал ду хӀинца кхузахь. Европехь, Парижехь Олимпийские играш хир ду аьлла ду кхунна. Цунаха иштта вайн болу нах буй, вайх болу нах, миччахь балахь, Европе, кхечахь, Цунах ларлуш хила деза, суьйкъе варехь шайн бер, кхидар, вордар, и кегий нах соцабан, цу хӀуманна тӀехь цхьа а агӀор вайгара хӀума дер доцуш, иштта хӀума дан деза шуна. ГӀазкхаша вайна провокаци эхь дац шуна. Вай валахь вацахь, хӀун а дан а дина, дӀа юкъе а оза, вай дина олий, вай кочадойту цара и хӀума. Ай, муха ду аьлча, ма махкахь, вай халкъахь иштта цхьа а ма оцу хӀуманна тӀехь иштта цу тӀе тевжина дац, вайна юкъе цхьацца йолу харцо лелош, тюрьма чу бахаш, преступник болуш нах ма бу, процент оцу нахе вайн йолуш процент, масса кхечу къоме хьаьжжа аьлча, кӀезгахь йолуш иза белгалдаьлла ду хьалха дуьйнахь. Вай чӀогӀа порядок йолуш, вай чӀогӀа низам долуш, даже мел хӀун а хилча Ӏийна ду вай. И доцчохь вай шаьш лелочу хӀуманна тӀе гӀуллакх дӀадахьа. И военная экспансия кечйина, и Российская Федерация, Россия аьлла, и пачхьалкх хин йолуш йолу. Вайл тӀехь, вай кхоьллинчул тӀаьхьа ме цара дӀакхайкхийна яц иза, вай хьалха цара пачхьалкх кхоьллина ю, иза хаа деза. Иза вай латтош дара, кху арахь хӀун ду, я тӀом боьдуш бу, Гуржехь бен хила тӀом, кхечахь хила, массанхьа тӀом хилча, цунах иза вай цхьаьна кхечу агӀор деза, кху арахь болу цхьацца болу нахе, кегий нахе кхуза хьабаьхкина бежанаш буй, уьш массо а шайн агӀор, шайн кхетамца и хӀуманаш дуьйцу. Кхарна кхайра кхетамца дац и хӀуманаш, и хӀуманаш шайн цхьа низам долуш ду. Оцу низам тӀе вай латта деза дена, хӀара гӀуллакх иштта ду, иштта ду дӀа аьлча, кхеташ боцуш дукха бу тӀаккха. Цхьаццабарш Ӏеде, кхечахь лаьттина болу хьалха нах буй. Суна белгал хууш бу, дукхах болуш. Оцу вайн бух тӀера дӀа а бевлла, кхин хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. ХӀинца аш церан цӀераш а йохург яц вай. Вайна бевзаш бу уьш дуккха. Оха ерриг Европе мел болу, значит, нах буй. И хьаэш, мелла а пачхьалкх эцциг Ӏаш вай Ӏедал лаьттина нах бу, хьалха дуьйна, хьалха президент болуш вуй, тӀаьхь башо лаьттина бу. Амма детта а таьӀна, хӀума а ца олуш, Ӏаш бу. ТӀаккха нийса хӀума тӀехь соцу вай, вайн бух тӀе соцу вай аьлча, цу тӀехь соца, цу тӀехь хӀума дийца, хабар дуьйцу, иштта, иштта ваша волу телефон дӀа а тухуш хенахь. Хьан дуьйла, хьан юкъе а долий, вай къамел кхидӀа до аьлча, тап олий соцу, къамел ца деш Ӏаш бу. ТӀаккха шайна хуур ду-кх царна шаьш лелош дерг хӀун ду, муха ду. Хьан дуьйла кху юкъе а дуьйлий, вай дуьйцуш дерг, вай дагадолуш хӀума ду, кхунах хӀун пайда эца важа аьлча, хьалха хӀу оьшуш, хьалха кхеташ шайн цу юкъехьа, хӀу оьшуш цхьа блогерш, кхибарш, вожабарш цара постоянно дуьйцуш религиозный хӀуманаш ду. Динца долу хӀума. Вай хӀокхара Ӏама дан дезаш ду вайн дин. Вайн дайша хьадеана ду, бӀешерашкахь хьадеана ду, вай бусалба нах ма ду. ХӀокхара хӀинца керла дин вайна дала дезаш ду, дац. И хӀуманаш ца дуьйцуш, вай иза муха хьалха гӀазкхи ду цхьа хӀума. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. И беро хӀун а лелича, и делха ца дийлча хьайна, мегаш ду олуш санна. ХӀокхара хӀун а дуьйцу, и вайн йолу проблема, и вайн долуш долу хьол дуьйцу, цу тӀаьхьа а хӀоьттина. И болх иза бийца а ца буьйцу. Вай политика дуьйцур яц, вай уьш дуьйцур дац олу. Вай политика ца юьйцахь, дӀахьовсийта иза дӀанах, гонах, кхечанах дӀахьовсийта иза, ши милахча пачхьалкхе бу шаьш кхуза хьан муха кхаьчча. И политика бахьана долуш кхаьчча ма ду вай кхузахь, политико дахкина ма ду вай кхузахь, оцу политика бахьана долуш вай хӀаллакдеш, вай ду боцу вайн бехке а болуш. Иштта латтош ма ду, вай гонахь мел йолу, цхьацца йолу жима яла, йоккха яла пачхьалкхаш вайца бала боцуш лелаш ма бу. Вай гӀуллакхаца вайн бала ца хилча, хьенан хир бу вайн гӀуллакхана бала? Хьан дуьйла юкъе вай дуьйцуш дара, хӀара а ду, хӀара а ду, бу хӀара а, бу хӀара а бу, дӀаволуш хилча, и хӀума ладогӀуш долчу нахаха, кху арахь цецваллал хӀума ду цхьаболчеран. Со, вай массо а кхеташ ду, вайн цӀахь долу хӀума гуш ду, вай нах хӀинца а хӀаллакбеш хилар гуш ду, оха арахь иштта хьан миччахьа тӀехьа тӀе вуьйла, вон вуьйш, эккхийташ, иштта меттигаш вайла хууш ду, цӀахь дар гуш ду вай. Иза массо а лелош дара, оцунна бохь тӀехь, цу тӀехь лаьтташ йолу и импери ю, и цигара Кремль ю. Вуьйш вайна юкъе барш буй, цига цӀахь барш, кхузахь барш, массо а уьш боьхна, кхунах хӀун дийр ца хууш, сагатдеш бу. А вай сагатдеш хилча, вай тахана аьтту бу оха арахь болх бан. Оцу арахь вай болх беш, кху арахь вай долуш долу хьал дӀа а гойтуш лелча, Цунах а вай хьабохьуш болу некъ буй, вай бух дӀагош лелаш. Цунах вайн пайда хир бу аьлла. Цунах мелла а пайда хилла а хилла вай бинчу балхах. Амма хӀокху тӀаьхьа, тхан 2010, 8 год, кхуза хьабаьхкина болу цхьацца болу нах, хьалха царна юкъе хьабаьхкина лела болу нах, Ӏедалан цӀарах вай бехке а долуш, вай бух боцуш санна, вай лелийна харцахь а долуш, цу тӀаьхьа далийна, и дӀа байракх делахь, герб белахь, кхидӀа далахь, эцу хӀуманна тӀехь шайн ю, шаьш Ӏедал ду аьлла буьйлабелла, цхьаъ вуьйш, кхинаш дийца буьйлабелла. И хӀуманаш лелийча гӀуллакх дӀахьур долуш хӀуманаш дац ерш, мелла а вайн долчу хьолан кхин а чӀогӀа вайн гӀуллакх талхо гӀерташ хӀуманаш доккху лелош дара цхьацца болчара. Цаьрга а, вукхаьрга а, и гуттар, хӀа, суна ца лаьа, со иштта ву, вуьшта ву олий, царна хӀума дӀакъайла а доьлла, Ӏеш болу нах бу, кхана хӀун дийр ду аша? Допустим, со-м велла дӀавер ву, кхин верш дӀабер бу. Кхана хӀун дийр ду аша, лелош дерг гуш дуй шуна? Иштта тӀем тӀехь лаьттинарш, болх беш, вайн Ӏедалера лаьттина болу нах буй, цхьацца бахьана дохуш, цхьа а оьшуш доцу хӀуманаш тӀетаьӀӀина, и дуьйцуш, и дуьйцуш, и дуьйцуш бохкуш болуш, хӀара Европехь, кхечанхьа. Амма вайн гӀуллакхнах, вайн бух тӀехь, цу тӀехь хӀунда ца лаьтта? Иза хӀунда ца леладо аша аьлча, шайна луург дуьйцуш лелаш нах бу. Амма арахь лаьтташ долу, дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьол дийцича, гуш ду вай тахана Украине чу а баьхкина, и Украина очередной экспансия еш бу, юха а чу баьхкина, 14-й шарахь, 2014-чу шарахь чу баьхкина церан дозанаш дӀа а лаьцна, юха а чу баьхкина цара, байиш лаьтташ нах бу, лаьтташ ду, иштта пал бу. Цига дӀабахана тӀом бо шаьш аьлла лелаш вай нах бу, тӀемалой бу, иша цу агӀор цхьа латтош дерг, лелош дерг вайн чӀогӀа пайдехь долуш, вайн чӀогӀа цунах кхин тӀаьхьа вай цаьрца иштта бартахь долуш, накъост дина аьлла, цунах вайн пайда эцаш мегаш хӀума ду аса ала. Амма хьагучу агӀора, цара вай массо а леладо, вай тахана вай дӀахьош йолу общий политика, общий вай дӀахьош долу вай Ӏалашо ю, вай дӀагойтуш ца хилча, хӀун дан гӀерташ дӀагойтуш ца хилча, вай лелийнарг хӀара ду, хӀара ду аьлла дӀагойтуш ца хилча, цхьана бух тӀехь вай лаьтташ ца хилча, беш болу балха тӀехь, и болх буй, иза харц бу, важа ду, кхидерг ца дуьйцуш вай ца лелча, царна вай ца дезаш болчу нах, цу Ӏедале цу юкъе бахкийтина, арахь, чохь ара бахкийтина болу нах бу, уьш милаш бу. Уьш хьала агентура ю, российский агентура ю, хьалха вай цӀахь а лелара уьш, вай хьалха вай нах бу уьш, вайна юкъера бу уьш аьлла лелаш дара. Цара цигахь латтийна хӀуманаш вайна дагадогӀуш ду, вай кху статьяш тӀе кхечахь яздеш ду, хьовсал хьалаэций статьяш цу хенахь динарг, хӀинца тӀаьхьа лелош дара. Хьокхара була а белла, и лелачу царах иштта деша ца кхета а ца кхеташ, оцу хӀуманах тӀаьхьа ца хуьлуш вай лелий, цунах вайн гӀуллакх хир дац ала гӀерта со. ТӀаккха Украине еш йолу, цара хӀоттош долу хьол муха ду аьлча, оцу украинцаш чӀогӀа дуьхьал летташ бу цара, амма вайн ма-гарра, Украине оцу Россия санна, иштта рицкъ дац церан. Россия санна церан аьтту бац. Цара тахана беш болу тӀом, шун ма-гарра, хьала ракеташ чу етташ, бомбаш чу етташ, кхидерг чу детташ, Россия дуккха оцу 30 шарахь кийчам бина, бина, тахана а дийнахь буса шайн заводаш запустить йина. Юха, юха и дерриг эскара оружие кечъеш чу етташ бохкуш бу уьш. ХӀокхара накъост деш, Украина накъост деш ду аьлла, уьш дерриг дуьнен тӀе дӀатесна иштта хӀума ду, дуьйцуш американцаш, европейцаш. Ну, схьагарехь, муха ду аьлча, ойла йича, муха ду аса аьлча, мел ю Россия хьан чу етташ йолу хӀуманаш, церан оружие, ракеташ, хьагича, церан дуьза, пхиъаза алсам йолуш иштта сурт го хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, оцу американцара кӀезгах шайн и положение хьатоццоттуш, герз хьацатоттуш, ахча хьацалуш цара лелош дара. Хьан хьадийцарехь, 90 миллиард доллар делла Украинана, хӀокхара тӀом бан, кхеча чу ту. И хьалуш долу ахча, и хьалуш долу герз, кхин ахь аьлла чехка хьалуш дац, ткъа цигара долуш долу, аса хьадогӀуш хенахь, шайна юкъера хьадохчо мел а тӀера кусок йоккхий, хьабаьхкича цигарчара кхин кусок йоккхий, и алсам хила долу, и ахча, иза ху долуш долу, кӀезиг ахча алсам цара юкъера. общепит ду, и хӀума лелочух тера ду хьадийсарехь. Амма муха делахь, и халкъ а, церан арми а тӀом беш ю, и таьӀӀана леташ бу, вайна и хьал довза деза, вайна довзаш хилча, вайна цкъа а цара и дан а дина, гӀуллакх чекхдаьхча, вайн гӀуллакх дӀанислур ду, цара вайн гӀуллакх дийр ду аьлча, и бакъ дац. Оцунах вайх кхета, даже цигара цара толам а баьккхина дӀа а оьцучул тӀаьхьа, кхана цигара хьал муха дерза ца хаьа, цара хӀун дуьйцур ду ца хаьа. Цундела вайн сурт дуй, вай оттуш сибат дуй, охара лоруш цигахь. Украинехь бу цхьацца болу, оцу гӀазкхи буй, цара чубаьхкина агентура йолуш, цига дуккха йойла хууш, дийца цара шаьш шай дийца а дуьйцуш. Вай позицию дӀа а юьйцуш, оцу тӀехь вай латта ца лаьтташ, кхунна хӀун хир ду аьлла, иштта хьал дуьйра дийца цунах, дуккха а ду дийца, хьагучу агӀора, тахана цара делла долу ахча дуй, 61 миллиардай, тӀаккха охара хьадийца. Хьагучу агӀора подсчёт йича, внутренний валовый продукт олу цара, шаьш юкъе деш долу дерриг цара тӀедаьлла продукт, цунах 0,25%, 0,25%, даже 1%, оццул ме оцу Украина ца лоху кхара. Оха Ӏедалш, кхеча пачхьалкхаш, иштта хабарш дуьйцу, гуттар къамелаш ду, кхин луш дац. А луш хилча, 0,25% луш ца хилча, вукхара цара шайн долуш долу массо а хӀума, цига массо а мацалла бийна гӀазкхи буй, цара хьан чу тоттучух тера ду, эскар нах хьан чу тоттучух тера ду, бой чу тера ду. Шайн юххехьа, юха деш долу массо а хӀумана, деш долу хӀума ду цунах. Цара деш дара, цхьа хӀуманах боьца хьуьйтуш, толам баккха, живой сила мясом олуш ду цара лелош. ХӀинца наборе еза, нах кечбан беза аьлла, кху арахьа, кхечанхьа баьхкина вайн гуш украинцаш кхинаш бу, болу тӀом бер болуш, вайн бевзаш украинцаш бу, вайна, шуна, суна бевзаш болуш. И шен тӀам тӀе баха дагахь доцуш кхузахьа баьхкина лелаш бу, и шен массо а хьан чу бахка беза, юха тӀом бан беза, цара хьан тхуна схьабала беза аьлла, и хӀума дуьйцуш украинский Ӏедал ду, а церан хӀинца тӀемалой тоьуш болчух тера дац. Царна мела цхьа 300 000 эскара алсам даккха деза цара, царна дуьхьал тоха аьлла, иштта хӀума дуьйцуш дара. Цундела долуш долу хьал примерно иштта эвлича, товар дийнахь цара дуьйцучух ладоьгӀу цхьаболчара, массо а хӀума дика хир ду олу хабарш дуьйцуш. Вукхара, хӀара гӀуллакх дика хир далахь, бух хир бу олу. ТӀаккха иштта хӀума ду, хьуна махкой. Вай хатта а, дийца а хӀума далахьа, вай хӀума ду оцу юккъехь, вай хӀума муха ду, и вай дӀатуьттуш йолу, как говорится, и вор дуй, и тӀом буй, Украина беш болу тӀом. И дӀатитта а еза вай, цунна накъост дан деза вай, тӀаккха вай лелош долу хӀума, вай меттиг цу юкъехь мичахь хӀун хир ду, вай пачхьалкх меттиг оттуш йолу хӀума муха хир ду аьлла, цунах ойла еза вай, диц ца деш, вай хьалха, вай халкъо сацам бина, цу тӀехь вай хьадеана долу хӀума дуй, цу тӀера вай дӀадовла йиш йоцийла хууш, цу тӀехь бен вай болх бан йиш йоцийла хууш. Иштта оха арахь, цӀера дуьнехь, хӀара ду, важа ду аьлла хьадайтина, арахь болх бе аьлла хьадайтина, сацамаш болуш, кхуьллина, кхуьллина аьлча, йолуш, дуьхе дисна Ӏедале йолуш, президиум правительства Чеченской Республики болуш, Ӏедал цӀарах, дерриг дуьнен тӀехь низамцай, вайн конституци дохуш, вай сацам болуш, и орган ю вай. Цуьнца и болх вай дӀабича, вайн гӀуллакх дӀагӀур ду, и бан а ца беш, цунна дуьхьал лелаш болуш буй, и ца кхеташ бу, я оцу хьалха бевлла лелаш болу цхьацца болу нах галбаьхна бу. Цунах вай хаа хууш, я иштта и хӀума дӀачекхдаккха хьовса деза вай, Дала аьтту бойла вай, кхин дуьйцур дац ас. Амин. Хаттарш далахь, кхидӀа далахь, цунах жоп дала хьовсур ду вай массо а. Баркалла шуна. Амин. Дела реза хуьлда, Аят. Цхьанне хаттар далахь шайн комментарий язъе, Telegram чохь. Вистхилча вег, аша куьг айдича, микрофон летта йолчо, шу вистхилча. Муса, марша вогӀийла, хьо чу мел веанарг а окху YouTube чохь, Telegram чохь ву беш, марша вогӀийла. Я чу. Аят. ХӀинца Кавказехь Цхьацца хеска усиление гӀерташ, цхьацца шайн окопаш йохуш, блиндажиш йохуш, цхьана хӀуманна кечлуш бу-кх вай. Цхьа берш а бу вай Нохчийчохь берш оккупанташ. Царна гӀо деш берш. И Дагестанехь а, кхечу республикашкахь а бу боху дуй. Цунах хӀун аьлла хета хьуна иза, сен кечий, сен беш бу кхара кийчам, я кхара шаьш кхузара чугӀур ду аьлла дера кечъеш бу иза, я хӀун бахьана ду теша? Делахь цунах дара, тӀом ма бу я шайна, аш тӀебогӀур бу, кхидовр ду аьлла, цигахь долу суна хьахетарехь, царна шайна хуур ду шаьш лелош дара. Ну, хьахетарехь цига царна тӀелатта цхьа стаг вац цӀа ларчан. Кхера, ас ма-аллара, 300 эзар стаг, кхин нах оьшуш тӀом бу аьлла, иштта хьал ма ду, кхера дуьйцуш дара. Кху арахь бара шайна чу баккхийта аьлча. ТӀаккха хӀокхара шайна чохь бен тӀом бан йиш яц, цига Россина церан тӀом беш йолу производство ю вайна, цигахь чу тухуш йолу бомбаш, кхераш, вожаш, ракеташ дуй, уьш алсам ца хилча, гӀо хир дац бухе тӀом бан беза вай аьлла. ТӀаккха шайн нападение хир ю аьлла, цхьа кечбеш шайн, цхьа хӀума лелош хир бу-кх уьш, цӀа лаьцчунна цара йохуш окопаш, цига волу, оцу вай республика, вай халкъ шу цигахь дара, уьш гӀашалла кецлуш бацехь, цӀа лаьцчунна кхин цунах белгалдаьлла хӀума дац, цигахь суна хьагуш дара, суна хеташ дара. Цигахь царна чу баха кечбелла ца Ӏа бац цӀа лаьцчунна. Вайна гучара, цига Кавказехь лаьцна долу хьал вайна гуш ду. Цига Ирана церан президент, министр иностранных дел, и шен цхьа вертолёт чу бахана уьш байина. Байина аьлча белла-кх, тӀаккха уьш Украина вухар, я гӀазкхаша байина, я оцу Израило байина, хьан байина, хӀун ду ца хууш, уьш цхьацца хабарш ма ду, дуьйцуш дӀа а схьа. Цунах бакъ хӀун ду, муха ду, цунах цхьа причина, цхьа бахьана даьккхина, цхьа дола гӀерташ бацехь, ала гӀерташ цо. Цига волу цхьаъ чу ван гӀерташ вацехь, цига волу цхьаъ чу. Репрессияш йолу боху я? Да, да. И дацехь. Ну, иза хир ду аьлла хеташ вац со. ХӀунда вац аьлча, цигахь и тӀом баккхар, иза лелор, и доладалар, иза оцу Москва ю, оцу Кремль Ӏаш болу мостагӀчунна цига Ӏедал. Царна оьшуш хӀума ду иза, цара цхьана хӀуманна тӀехь гечдеш ду, цхьа провокация ду церан иза. Иза белгалдор ду, и дукха хан ца оьшу цунна, иштта аьлла хета суна. Да, пока Нохчийчохь баккха выгодно дац царна. Да. ТӀом тӀе дӀаэгӀийта беза царна. Да, да. Ракеташ яьхна цу веха. Ракеташ ца елла цунна. Вайн Нохчийчохь дӀахӀитта ракеташ езара цунна. Ца елла цунах хила тарло хетар. Ракета Кадыровна ца елла боху я, Муса? Веха ма яьхна цунна. Аха. Да, хьалха дийцина ду цунна, да, нийса ду. Мел деш. ХӀинца Китае ваха Путин ша хӀинца инаугураци йинчул тӀаьхьа йоккха делегаци а эцна, массаьрга дуьйцуш ду. Цу Китайна гӀо дийр ду аьлла-м ца хета хьуна хьан яц царна, герзанца, ахчанца, иштта жим-жим. Суна цара дуьйцуш долу къамелаш ду кхузахь, ас ма-аллара, кхузахь дукха шайн юкъаметтиге, юкъаметтиг юй. Цхьацца экономический договорш куьйгаш яздина лелор ду аьлла, шайн тӀом ца еш, тӀом ца леладоккхуш доцу тхо Америкаца, Европаца оха юкъаметтиг экономически ца лелайо, тхан развитие хӀург яц, цунах ша кхеташ ду аьлла, Америка дӀа ма вахана церан и Китай куьйгалхо. Цул тӀаьхьа цига Путин иштта бойту цига бахча, цара гуттар цхьа доккха хӀума долуш тӀе эцна лелийна уьш. ДӀа ладоьгӀча, массара шайна луур дуьйцу, но амма хьахетарехьа, суна цунах дара, мелла шайн пайдахь дар ме дийр ма дац и цара. Охьа хӀун а дуьйцахь, къайлахь шайн пайдахь дар, цхьа мах, цхьана хӀуманна мах оккхул хилча, иттаза кӀезгахь цунах мах луш, и хьаэца товар, продукт, елахь нефть, кхидер вар далахь, латта далахь, кхидер далахь, хӀун а хьаэца, хьаэцна, хӀун а де дина, царна военно-стратегический хӀума яц ас аьлла, товар дац аьлла, цара лелор ма ду. Ах, тем более и, ой, сар, и Китай, и цигара цхьацца паччахь цигахь Ӏаш ерш, цигара Ӏедалш, диктаторский ду, диктаторский хӀун ду аьлча, цара шайн луург Ӏедало дан ца до, халкъо лууш дерг дан ца до цара. Иза ца латтош дара. ТӀаккха диктаторский режимаш вайна вевзаш ю, цара халкъе хаьттина, я Ӏедал ца хоржу цара, я хоржуш хилча, халкъе ду олий, шайн луург тӀе яздо, я шайн цигахь волуш волу саг хьалацал, любой паччахь хьалацал диктаторский. Даже хӀинца тӀаьхьа тӀейоьллуш Казахстан, Туркмения, кхиниш хьовсал, хьалха цигахь хилар ву, шен кӀант отто, я ваша отто, я кхин хӀара отто, я шайн команде стаг дӀа отто. И диктаторский режимаш ю массанхьа, царна ма хаьа, шайн положение ю хӀара, западный демократический пачхьалкхаш кхеран лини ю, кхара толам баккхахь. Шайна оцу Ӏедалех кхин да шайн йиш йоцийла, шаьш цигара кхуссур дойла хууш ма бу цигахь и хӀума да кхечу агӀор берзахь. Ткъа амма оцу хӀуманна тӀехь бу халкъо хоржуш долу Ӏедалш ду, Ӏедал оцу пачхьалкхашка. Халкъо хоржа деза аьлла, я халкъо а ца хоржуш, цига коьрта Ӏаш болу нах бу хӀинца Ӏедал лаьцна болу. Цара шайн гергарчу нах, шайн доьзал барахь кхиберш дӀа а уьттуш хӀинца. Муха латтахь вай цӀахь болу, даже маренечу барахь шайн семья чу мел волу саг дӀа а уьттуш Ӏаш бу уьш. Открыто цхьа хӀума цара. Или и санна долу Ӏедал оьшуш шайна оцу тӀехь совцур ду, оцу тӀехь тхо летар ду аьлла. И хӀума дуьйцу оцу диктаторский пачхьалкхаш. А кхузахь европейский пачхьалкхаш, вай халкъаш, вай халкъ, вай дуьнен Ӏадилча хьайна, вай мехкан кхел йолуш, это парламентское правление хила аса, вай я вай махка цхьа а я лай а воцуш, я вайн тӀе виллина, я князь иша а боцуш сер бу, вай Ӏийна ду даккхарш, вай юха цу арахь дӀатарбайтар гӀерташ хилча, вай цу гӀуллакхунца хилийла дац. Хуьлийла дац, хӀунда аьлча вай амалца дац иза, вай Ӏадаташца дац и хӀуманаш. Вай, цундела вай пачхьалкх кхуллучу хенахь вай тӀеэцна конституци иштта ю. Конституци вон ю, иза ду, вуьрда аьлла дуьйцу дела, и къамелаш, сов къамелаш ду цӀа латточун. Вай хӀинца хӀуъа дуьйцу кийча бу, массо а тӀаккха иза важа олий. То есть, как будто массо а хӀума дан а дина чекхдаьккхина. Хьало вай цӀа а дахана, мохк паргӀат а баьккхина, вай хьадеана бух тӀера, вай хьабеана бух, иза нийса бу аьлла, цу тӀехь лаьцна ду тхо аьлла, кхин вай цӀа а дахана, вай махкахь, вай Ӏачу хенахь тӀаккха дийца деза хӀуманаш, маца хир ду ца хууш дарш, 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, маца хир ду ца хууш долу хӀума. И дӀа гена даккха гӀерташ, и вай мостагӀчун пайда хьай долуш, и дуьйцуш, туьйранаш санна, и хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш нах бу. Царна цунах гӀо хир дац. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Ясно, баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Кхин цхьаьна хаттар дуй? Хаттар шайн далахь, язде, ас доьшур ду шуна. Салам всем свободным людям, салам, Ӏаяд, салам, Аслан, салам, Эд, все, все, всем салам. Маш догӀийла. Шадерш. Ӏаяд, хӀинца, если хӀинца ши сценарий юккъе Россия, Украинехь долу хьолах. Украина шен территори хьаяьккхина, победа, это, уьш сценарий дӀаяьккхича, победа яьккхина. Дальше чу гӀур ю, хӀинца атта хир дацара Украина Россия чу яхча, хӀинца шен территори хьа а йоккхуш, там, например, французаш, хӀинца Макрон деш долу къамелах уьш чу а баьккхина, цара жима тыл прикрыть еш, уьш дальше дӀабахча. И сценарий нереализуемый ю я хила йиш йолуш ю, Ӏаяд? Кхетий ас? Суна схьахетарехь, хила йиш йолуш яц ас. Окхара цига дӀа чу а детташ, цара герз дан меттиг, церан бух буй, вооружённый хӀума дуй цигахь. Ракеташ кхин дӀа чу ца етташ, тхьангара ракета чу ма етта, оха шайна делла хӀума шайн кертахь ме дуьхьал хӀума ма тоха аьлла, иштта хӀума ду окхара дийцинарг. ХӀинца-м цхьаццабарша, ахьа, шайна дӀатоха мегар ду, важа ду аьлла, но кхеран хӀинца дӀатоха хӀума окхара кхин накъост ца деш мела оьшуш ю, хӀинца хьан чу йоуьйтуш яц хӀума ду, важа ду аьлла. Аьлча ма ду, гур ду-кх вайна цунах хӀур дар. ТӀаккха кхузахь лелаш дара, вайна хӀун пайда хир бу цара? Сессия ю, цигахь масса вай элира аса, цигахь массанхьа ерриг территори тӀехь цара атомное оружие аьлла дӀаяхкина метташ ма ю, там 1500, 2000 это совхула меттиг церан. Атомный меттигаш ю церан, атомный бомбаш хьеда церан. Да, иш массо а ерриг Россия вала дӀасаехкина, царна бух яхна ма ю церан. ТӀаккха цигахь пачхьалкхашна, керла пачхьалкхо там захватить йира ю акхар, алар дуй, акхар лелаш бу цигара. Батальоны там, ещё такие российские, русские там цара лелаш. Это всё там игра, никаких там этих нету. Ну, насколько я понимаю, игра, которая цхьана агӀора вайна пайда хир болуш, я Украине пайда хир болуш дац, цигара Россия развалить еза аьлла, цара долийча цигара нах, цара йолуш пропаганда, вайна чу гӀерташ бу, вай дуьхьал хӀунда летта, вай хьалатта лаьа, вай чу летта, хьалатта лаьа, вай дӀатоьхна долу ден ду, вай гуш дуй шуна, вайна вай ерриг вайн пачхьалкх массо а ма йоху гӀерташ бу аьлла, и пропаганда йоьдуш Россия. Цигахь ца, сон цига вайн цӀахь иза ю йоьдуш, массанхьа и пропаганда йоьдуш. ТӀаккха вай массо а вӀашагӀ латийта гӀерташ бу уьш, цара дӀахьалхабан беза, Украина дӀахьалхе еза и дуьйцу цара. Иза цигара Ӏедална, Путина пайдехь хӀума ду цара дуьйцуш дерг. И хӀума дийца а ца дуьйцуш, мела дуьхьал дан дезаш долу хӀума, шайн мохк буй паргӀат баьккхина, вайн дуьненна даьлча низамца йолу пачхьалкхаш ю цара дӀалаьцна, вайнигай, гуржий, вуйший, мила, ша Украина, Беларусь, иштта паргӀат даьккхича. Вот, и эта программа, которая реализуема в соответствии дуьненна долу низамца программа ю иза. Оцу тӀехь ца гӀертахь, цул дехьа бовлуш гӀертий, тӀаккха гӀазкхашна, хьай тхо а ду иштта, шу а ду иштта алар, меттиг карайоцу царна. Хьан мичахь а тӀелеттача, хӀун а дича, хӀорш буй, американцаш балахь, европейцаш балахь, царна хьал Иракехь, кхечанхьа хӀара тӀом бича Кувейтехь дагадогӀу шуна массанхьа. ХӀара цига болх бахьана царна накъост деш тӀом бина юха шайна дӀа цӀа бахара. Афганистане и там тӀом бина шайна дӀа цӀа бахара, цигара Ӏедал, массо а цига шайн Ӏедал ду. А хӀорш гӀазкхи дӀагӀерташ, хӀунда аьлча и латтанаш, и территориш хьа а яьхна, цигахь хӀара тхан территори яьлла Ӏаха а луш ду. ТӀаккха иза, хӀокхара ерш цунах дӀатарбелла чу а бахана, и территори хьаяккхар чу гӀерташ санна хилча, цигара адам айда, дуьхьал тӀом бан, оцу цигара долу Ӏедална пайдехь хӀума ду аса ала гӀерташ. Тем более Украина накъост деш бац уьш, наоборот, дуьхьал бу уьш, Украина харцахьа ю аьлла хеташ бу уьш, демократический Запад юкъе баха гӀерташ бу уьш, вайца цхьа лууш бац аьлла, и хӀума дуй цара дуьйцуш дерриге. Вайна хьагарехь. Да, оцу Совет Союзе хилла йолу и республикаш, и пачхьалкх хиларш. И мила, и Балтийский кхо пачхьалкх, кхо и пачхьалкх, и кхо йоцург бен, практически цхьа а яц царах демократический ю аьлла. Цхьа а яц. Мила ю цара? Я Казахстан яц, я Туркмения, вуьйш, даже Грузия, Азербайджан, вуьйш, армеш бац, бац иштта. Иштта ца хилча, и положение цара развалить йина юха, иштта диктаторский цигара, хен цхьа князькиш бу, иштта хьовша диниш, акхарна луур ма дац де. Цундела ерш Украине толам баьхча, социальный плацдарм чӀагӀбаьлча, и Украина, Россия ю, и цунна ницкъ хӀинца санна хьалха хӀур боцуш агӀор, а тӀаьхьа бен ослабить йича, церан герзаца, кхечуьнца массо а агӀор демилитаризация ослабить йича, и план ю хӀокхеран ала гӀерташ хӀокхеран. Цаьргара и атомное вооружение кхиер шайн куьйга кӀел а яхийта. Иштта хӀума дукха хьагучу агӀор. Ясно. Нохчийчохь, ас шун тӀе болх беш болчара, цхьацца пропаганда юьйцу-кх, что хӀинца Украина динарг гой шуна боху цара, Украина иштта корза а яьккхина, ну, российский пропаганда ю-кх иза, целый церан нарратив ю, шайгара цара хӀума а цкъа а ца олу, что братский ши народ вовшах латуьйтуш ю, славянаш, американцаш бу латуьйтуш берш олий. И дуьйцу-кх цара, хӀума дийца, шаьш нехан чу а бахана. ТӀаккха иза вайх лаьцна а дуьйцу, хӀинца цӀа болу гӀазкхашна бохбеллачара. И цунах хӀун эр дара, Аят, хӀинца американцаша хӀинца Дудаев, хьо, шуна шадерш а, цара меттах ца даьхча, миллион саг митингаш суна бер дара цу хенахь, суна дагайогӀу. Уьш американцаш арабаьхна бара, шаберш бара, печеньеш луш. Иза бакъ дац, доций вайн хууш до, вайн ма-хаъара, вай халкъ дуй, ялхаза махкахь ара ма даьхна вай халкъ, ялхаза. Ялхаза 304 шо ду, 304 шо ду, вай цара чу гӀар, церан Ӏалашонна аьлча, вай хӀаллакдара. Вай 1700 году, оцу гӀазкхаша шайн воспоминаниеш, церан генералаша воспоминаниеш язбан цара. Цара цигахь яздеш ду-кх, что вай цу хенахь 2 миллион адам хилла аьлла. 2 миллион. ТӀаккха хӀинца и 300 шо дӀадаьлча, 400 шо дӀадаьлчул тӀаьхьа, хӀинца 1 миллион сов, может быть, 2 миллион бен дан, хӀинца а дац. А вай хӀора хӀусамана ворхӀ-бархӀ бер долуш бен ма ца массо хенахь. ТӀаккха и хӀун ду, иза цо хӀун гойту? Цо гойту-кх, шу вай цара постоянно хӀаллакдеш, Сибре яхкхеш, вукхунна дӀа а дохуьйтуш, и Кавказан мохк буй цигара, иза мохк баккха гӀерташ бу уьш. А вай цигахь эзарш шарахь Ӏийна ду, вайн хууш ду, вайн бух массо а цигахь бу, и дӀабаккха гӀерташ, цу тӀехьа къахьоьгуш бу уьш. ТӀаккха американцо дуьнен тӀе яьллехь а, ю аьлла пачхьалкх хиллехь, вай иштта Ӏийна ду, вайн демократический образ. Демократический образ хӀун ду иза аьлча, халкъо шайн векалш хьалха а бохий, мехкал хуьлу хӀора шарахь далахь, пхи шарахь мел ду хӀинца цунца точно шайн везачу агӀор. Цара оцу шайн махкахьа бан безаш болу болх массо а оьшучу агӀора даш долу хьал ду иза, Ӏер бахар цара лела а деш, цхьа а хьалхаваьккхина, я церан король, я иш боцуш, иштта Ӏийна, лай хила бац вайн юкъе, лай хила бац, вайн лай хила дац. Никакой американцы, европейцы вайн придумать дина хӀума дац. Иш, и царна и дагадалехьа, хьалха дуьйна вай Ӏийна, лаьттина вай хӀума ду иза, вай хӀума ду. А царна ма кхузахь цхьацца долу кхер, цхьа оьхьаза кхер, динца кхечо царна могуьйтуш долу хӀуманаш дуй, и вайн цӀахь иза дац. Вай махкахь, вайн юкъе лелар доцу хӀуманаш ду, цхьацца дерш. Ну, хӀора шен-шен Ӏадаташ ма хуьлу, цхьацца болу амалш ма хуьлу нехан. ТӀаккха иштта массо а навязать деш иза, и чекхдар ду аьлча, вай иза коьртаниг хӀун ду аьлча, цигахьа долуш долу Ӏедал ду, халкъо хьожур ду. Халкъо цигара, халкъо хьожур долуш Ӏедал иштта хӀума ду, вайн конституци и яздина ду. О, конституци иш яц, иза дац, важа дац, дуьйцуш долу и хӀуманаш дуьйцуш болу нах а, иш гена бу, тахана долчу хьоле хьаьжна, иш гена бу, хьалха хиллачу вайн хьоле хьаьжна, кхеташ боцуш балехь, я галбевлла хӀуманаш ду цхьацца болчеран. Цунах вай кхета дезаш ду. Вай хӀума ду аса ала гӀерташ. И вай хьалха дуьйнахь дуьйцуш ду, хууш ду, вайн дайшна массарна хууш хӀума ду аса. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Баркалла, я терес вара. Иштта ду-кх. Амма бо и Америка дуьнен чу яьлла за свободу леташ хилла ду вай. Тахана иштта ду. ТӀаккха комментарий язъе, шайн хаттар дала, хаттар де, ас юьшур ю шуна. Тахана чӀогӀа сам ца бойла моьтту суна, шайбаш американский, так. Демократи вай хилла хьалха дийнахь предкаш болчу. Просто цӀий хийцар и всё аз ду. Сейчас парламент говорят, а раньше был мехкал, и всё. Демократический. Да, да, иштта ду, да. Вай, главное, цу содержание. ХӀун ду аьлла, вай элича, демократия — это власть народа. А власть народа, и хӀун ду вай маттахь? Это халкъе Ӏедал ду, халкъ ду, Ӏедал ду. Да. Мехкал, цига вай хӀора юртара, я хӀора тайпана юкъара, я цара цигахьа шайн цхьа векал вохуьйтуш ма хилла цигахь болх бан. Цхьана шарахь далахь, шина-кхаа шарахь далахь, къизор, ХӀара зама, цхьа зама дӀа ма яьлла, и мехкал хий ца хуьттуш тӀаккха Ӏаш. Иштта Ӏийна хьадаьхкина ду вай. Цундела вайна иза хаа деза. ХӀокхара хьало, хӀокхахь йолу Ӏедалаш, пачхьалкхаш ю кху арахь. Африка елахь, кхечу елахь хьало, Ӏарбой елахь, вуьйжа елахь, церан амалш Ӏийна ма дац вай. Вай ваьш, вай дуьнен девллачу дийнахь Ӏийна вай амалш, вай Ӏадаташ долуш. И хӀума лардан деза вай, и хӀуманаш вай лар ца дой хьан тӀаккха. Вайна тӀаьхьа а бевлла, вайн гӀуллакх лардан а ца Ӏа лелар бац, цара хӀун дер ду аьлча, шайн аьтту болу, вай шайна юкъе дӀа растворительно дӀа а даьхна, долуш дан а дац аьлла, иштта и дан гӀерташ бу, алларш. Иштта ю политика хьайогӀуш яр. ТӀаккха и 200 государств дуьнен ца хилар и бахьана ду. ХӀокхара хӀинца йолуш йолу пачхьалкхаш ю, цу юкъехь 200 сов беза, 203 ю цхьа сов ю пачхьалкх. Оцара вукхера а дерриг дуьнен тӀе массо а халкъ дуй, церан а пачхьалкх, шайн пачхьалкх кхолла ю, право народов, все народы имеют право на своё государство аьлла ма дуй. ТӀаккха иза аьлла долехь, и принцип елехь, тӀаьхьа тӀе аьлла ду, цара и бакъо ю церан, но и бакъо муха яьлча, йолуш йолу и 200 сов пачхьалкх ю, цу юкъе любой оцу пачхьалкх юкъера аравала гӀерташ, арадала гӀерташ долу халкъ дуй, цигара церан Ӏедало бакъо яла еза окончательно, адам тӀетухуш, адам тӀетухуш, цара бакъо ца елча, церан мел церан лаам хилча, иштта хила деза аьлла. А вайна Дала хьаделла хӀума ду иза, рицкъ санна хьаделла ду, и вайна пачхьалкх кхолла еза аьлла, и бакъо яла езаш волу Совет Союз, цунна иза ша юха а йохна, тӀера дӀа а яьлла, иштта кхоьллина ю оцу Совет Союзе юкъе хилла йолу пачхьалкх кхоьллина, вай пачхьалкх ю иштта кхоьллина. ТӀаккха ас хьалха а олуш, хӀинца а олу, хаийта массаьрга. Оха дуьнен тӀехь 40 пачхьалкх ю, 40 пачхьалкх ООН ю. 40 сов ю меттан. Вай мохк буй, вай мохк. Цул территори кӀезгахь а йолуш, вайн халкъ дуй, цу халкъал кӀезгахь болуш. 40 государств являются Организацией Объединённых Наций, суверенных государств считается. Так что вайн пачхьалкх кхоллар дуй, и вайн Дала хьаделла рицкъ ду, вайна, хӀун олу цунах, оцу тӀера вай дӀадолуш йоцуш хӀума ду. Иштта хӀума ду. Баркалла, Аян. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Хаттар дара, этот, Горбачёв все союзные республики приравняли со хьарсаваьлла, иштта дара, со хьарсаваьлла иштта. Приравнять йина аьлла, автономи яра шу уьш массо Союз республики приравнять йина во время Горбачёва аьлла. Со хьарсаваьлла, виц ца веллехь со. Дера иза. Ну, иза дар, иза дар, 90-м году апрель баттахь кхо закон ду, цара даьккхина, Горбачёв, цу Совет Союз даьккхина ду. Цу хенахь 15 союзная республика яра, Совет Союз. И Совет Союз кхуллучу хенахь йиъ союзная республика хилла яц, йиъ бен, йиъ республика союз. Цара кхоьллина ю иза. А и йиъ республика юкъе болу кхин къомаш дуй, цара и расширять деш, цара цул тӀаьхьа оцу Совет Союзе йиъ хиллачул тӀаьхьа 8, 9, 10, 11, тӀаккха юха 10, юха тӀаккха кхин тӀетухуш, 15 йинера. А в 90-м году цара цигахь йолуш йолу автономный республикаш яра цу хенахь хилларш. 20 яра уьш, 20. Да, да. И 20 республикаш союзный, союзная республика санна церан бакъо я аьлла, тӀе законаш дара. Апреле 90-го года. ТӀаккха иза хӀун дара аьлча, и бакъо ю, массо а цу Совет Союз Ӏаш долу къоман бакъош цхьатера ю аьлла, тӀеэцна законаш дара. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай Совет Союза массо а цигара республикаш ю, Союз Советских Суверенных Республик аьлла уже пачхьалкхаш ю аьлла, дӀакхайкхаш ю, Евросоюз санна, пример такой и системы ю аьлла, оьттина вара Горбачёв. ТӀаккха цара и дайта, иза а дайта ца лууш, дуьхьал бевлла бара уьш, ГКЧП аьлла. Амма кхидӀа ду, и Совет Союз тӀера дӀаяьллачул тӀаьхьа, И тӀе дӀа а яьлла, дӀаяьллачул тӀаьхьа цара дуьйцуш долу церан имперский хӀума ду, автономный союзный республика. И хуьлийла дан а дац, хӀунда дац аьлча, дуьнен тӀе лелачу низамца массо а халкъаш ду оха дуьнен тӀе долу, церан бакъо цхьатерра ю. Цундела цу тӀера и республикаш, даже уьш автономный хиллехь, хӀетта вайна цу хенахь вайн уьш союзный ма хилли цара йина уже. ТӀаккха иза уже эшаш дац, и союз цига дӀаяьллачул тӀаьхьа церан хилла долу законаш дуй, всё уже хьаккхана стола тӀера дӀа чу муха туха эшаш мала доцу хӀума. Иза санна кхин уже дийца эшаш дац. И Совет Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа кхин важа хӀуманаш вай дийца эшаш дац, но просто хеттина дӀадуьйцу. Международное право ю, цу тӀехь совцу вайн гӀуллакх, цу тӀехь сецна. Иштта хӀума ду-кх, Муса. Кхин дуй ахь хаттар, Муса? Дац, дац. Баркалла, Дела реза хуьлда. Кхузахь цхьа комментарий ю, по-моему, вай критик вара, но мы вопросы не убираем. Стражник закона ник ю кхуьнан, уже о чём-то говорит, но чего вы, ичкерийцы, хотите, что вы дали народу, я рядовой гражданин, боху, стражник закона ник йолуш. Хорошо. Что мы хотим, Аят? Мила ву иза, цкъа вуьйцу. Стражник закона. Ну, мент ву-кх, доцу. А, стражник закона, валя, а что ты дал для нашего народа? Ты что сделал? Кроме того, что вот такой вопрос задать. Мы дали нашему народу, мы сами являемся членом нашего народа, мы отстаиваем права своего народа и хотим, чтобы этот народ развивался. А ты стражник народа ваьлла, хьайн цӀе яккха закона вуьйш вац хьо, хьайн цӀе яккха вуьйш вац хьо. Хьо вала хьайн цӀе яккхий, хьан юххе вале, къамел де. А страж, что мы дали? Что мы дали, это известно Всевышнему и известно всем. Всё, что мы дали, делали то, что принял наш народ в 90-м году на общенациональном съезде членов народа, где он принял решение о том, что мы воссоздаём своё суверенное государство. Вот в этом ключе мы работали, мы и до меня другие, и все наши избранные люди восстанавливали наше государство, боролись против этой оккупационной власти Кремля, так, которая на нас напала. И сегодня вай, тахана вай, мы боремся за то, чтобы деоккупировать, освободить наши территории, и чтобы ты, стражник народа, мог прийти туда, не прячась, открыть своё лицо и прямо говорить, что ты думаешь. И мы бы обсуждали, кроме одного, кроме того, чтобы свергнуть наше государство и выступать против нашего государства. Да? Это осуждается, это судебное дело, а всё остальное, чтобы увеличить, усилить, укрепить наше государство, мол, къовсам буй, политическое преследование хир йоцуш ду. Поэтому свободно там можно было говорить. И когда вай пачхьалкх цига йолчу хенахь, никогда, начиная с первого дня и пачхьалкх йолчу хенахь, не было никаких препятствий. Там были десятки, можно сказать, около сотни разных газет, около разных мнений. И никто не преследовал по политическим, как говорят, целям, не преследовал никого, кроме тех, которые выступали за то, чтобы ликвидировать наше государство. Это уже было преступление с точки зрения нашего народа и Конституции. Вот это мы дали нашему народу, и я, и другие, я-то мало дал, и другие. Каждый, вот так вот суммируя, мы это дали, мы эту позицию отстаиваем. А что дал ты? Ответь. Не будем ждать его ответа. Аят, тоже, скажем, отвлечёмся от этих тем, цхьа сай уже наболевший дара сан. Кхузахь хьагуш йолу хӀинца нагнетание ю-кх ситуация, хӀинца религиозникаш бу бохурш, и антирелигиозникаш бу бохурш. И каждый день цхьа увеличиваться деш боху суна. Дийцар дика ма дац лишний раз вай. Ну, цхьа предупредить вархьама. Цхьа цхьа хьалаьца хӀорш бу аьлла, цхьа нах бац, я окхагӀу, я окхагӀу, ну, бу цхьа сторонникаш, ну, чтобы тхо ду хӀорш аьлла, цхьа активно, цхьа хьагойтуш, юьхьмаш йолуш, хьенан мила ву проследить дан йиш йолуш, цӀена ву саг я цӀена вац, проверить дан реально доцуш, цхьацца моменташ ю цигахь. Цунах хӀун эр дара, кхузахь йолу молодёжига, цхьа оьзда доцу, хӀинца, например, йоӀ воцу чохь цхьа аьллийрий, и хеда а еш, цхьа хӀумаш ду кхузахь леладеш, как бы, цхьа муха эр дара иза. Полиция нравов олу цунах, типа вот этого, цхьа массо а окхагӀу, цхьа цӀано лохуш бу, нохчашна гӀуллакх деш бу, нохчашна сагатдеш бу шаберш, ну, а в итоге получается цхьа противостояние. Иза хьо гина хир ву, товара хьехадине, цунах хӀун эр дара, Ӏаят? Мой кегийчу нахе, мехкаршка, кхузахь Европа. Мехкаршка цхьа хӀума хаа деза, билггал хууш ду вайн массарна. Вай кхуза хьадаьхкина оха пачхьалкхаш тӀе эцна, оха кхечу махка Ӏаш ма ду вай. ХӀара меттиг елла, даа мала а делла вайн, тӀаккха оха кхузахь Ӏаш ду вай, кхеран законаш дуй. Уьш царна дуьхьал хӀума а ца деш, кхеран законаш дохадан а ца гӀерташ, кхузара цхьацца йолу харцдолу хӀума лела а ца деш, вайн махкахь долу хӀума дуй, вайн культура, вайн долу хӀума иза развивать деш, вай кхуза Ӏийсаш бакъ ду. Нагахь санна шохвар цхьацца, хӀокхеран къомах, цхьаьра къоман юкъе а вахана, цара дӀатарвала гӀерташ дуй, ткъа царна вай дан хӀума дац тарвала гӀерташ, дӀа юкъе а воьдий, дӀа къайла ма волий, кхузахь вот мила цхьа пачхьалкхашкахь цхьаъ вара кхуза выступать деш, со хӀинца католический церковь ю, там святой, хӀун аьлла, цо тӀе эцна, я там ещё другой цхьацца хӀумаш леладеш. Кхин тӀаккха цхьацца болу нах кхузара муха ду аьлча, цара кхузара цхьа кхин культура ма ю, кхузахь вайна хеттачу агӀор культура ма яц, я вайн Ӏадаташ долу культура ма яц кхузахь. ТӀаккха цу юкъе цхьацца болу какой-то процент людей дуй, цу юкъе боьлху, это малый процент всё равно. А это вопрос такой, который мы будем вечно, постоянно и дуьйцур ду вай кхузахь. Ас тохара ма аллара. О чём угодно говорить, но лишь бы дитя коьрта хӀума ца дийцархьама. Видите? Да. И дуьйцур ду, хӀокхара религиознаш дуьйцур ду, антирелигиознаш дуьйцур ду, важа дуьйцур ду. А вайн пачхьалкх муха яккха еза паргӀат? Оцу тӀехь вай болх муха беза? Арахь 300 эзар стаг валахь вай, масала ала гӀерташ. Царах даже 500 саг араваьлча, цхьа 1200 саг, 2000 саг араваьлча, боккха ницкъ ма хуьлу. А мичара ду шу дан? Шу юьхь-сабат мича ю, мича ду? Хьагайта, давай ара а дой, вай лелачу хӀуман дац. Ас хӀун ала гӀерта аьлча. Цхьа а цу хӀуманца бала болуш хӀума дац. ХӀун а дийца кийча бу, но вайн коьрта, вайн оьшуш долу хьол ду, вайн тӀелаьцна. Цунах я кхетам бац, я иза дийца ца лууш, латтош хӀума ду. Я цу хӀуманна тӀехь лаьтташ, вайн мостагӀа ву. Кху арахь мел долу хӀума вай леладо алий, вай иштта цхьа хӀуманах кхетар доцуш хӀума ду, законопослушный нах бац ала гӀерташ хӀумаш ду ала. Де, мичча дӀавахча, хьавахча, мичча лелча, за какой-то процент, 1 процент, полпроцента вайн юкъера нах буй, дас бевлла кхидер хир ду, но это не означает, что массо а иштта хир ду аьлла, иштта аьлла хета суна. Да, Дела реза хуьлда, Ӏаят. Дела реза хуьлда, чӀогӀа нийса боху. Ас коьрте хьовса кегийчаьрга аьлла, аьлла суна, цу юкъе шаьш ийза а ца дойтуш, специально лелош долуш санна гуш ду шуна. Цу юкъе ца ийза, коьрте хьовса, Кремле хьовса, Лубянке, ФСБ хьовса, уьш бу шуна вайна зе деш берш. Уьш дӀа ма девлла, тӀаккха вахойшан, вай нохчийчу а дахана, вайна юкъахь къастийр ду вай, вай религиозный. Тахана шайна хеташ дара, шайна ца хууш дара, шайна дагахь дара ала. Шайна дуьйцуш дара, хӀун дича хӀун хир ду аьлла, дагадовла. ТӀаккха нагахь санна шайна хаттар кхидер далахьа, окху вай яззинай, вай динай, вай лелийна хӀума иза Ӏамаде. Ӏамаде вай пачхьалкх муха кхоьллина, окху дуьненна долу низамца, окху арахь долчу хӀуманна хьовса муха хила, аса муха хила цунах аьлла, хьовса. ТӀаккха всё равно муха аш дича, мелла а хьо дуьйцуча, иза вайна юкъе хӀара ву аьлла, цхьаъ юкъе вогӀу, нохчи ву ша аьлла, миллаташ кхечу къоман вогӀу юкъе. Иза ворхӀаза да цунна хийцаваллалц вай лоруш вац аса, иштта ду-кх иза. ХӀокхера ду шуна иштта ала гӀерта со. А шу кхечу къомах дийцина, кхечу агӀор лелча, бел царна дӀа хӀума дац вай, но шу хаа деза, вай хӀума дицдина, вай хӀума дицдина, вай и лелочу. Цу тӀехь вай лачкъарчу далахь, тӀаккха вай лелош дара. Я цигахь пайда хур дац, я вайна пайда хур бац. Цара вай лелош дара шу, а леладахь, царна хуур ду шу, а шуна леладо. Шайна а шу пайда хур боцург дойла хуур долуш, иштта хӀума ду шуна хьаваьрца. Иза ду-кх. Да, нийса ду. Нийса ду. Так, хаттарш дуй цхьаьна, комментарий шайна луучо хатта. Цхьа комментарий гира моьттуш ву со, или просто хаттар дара. Ага, комментарий яра иза. Так. Аят, хӀинца, да, ас до пока аса цхьаммо кхин луш ца хилча. Хаттар. ХӀинца Блинкено элира тахана, госсекретарь США-но, шайна Сенато пурам делла гӀазкхийн ахчанаш изымать дан, ну, полностью уже, короче, хьа а догӀуш и ахча Украинан, царна хуьлуш долу зена, цунна дӀадахийта и ахча Путину, Россину зе деш ду аьлла. ТӀаккха вайна а дукха зе дина Россино. Если хӀинца вай цхьа барт а хилла, цхьа дин къам иштта цхьа гӀарчӀаьлла, цхьа дӀа а хӀоьттина, цхьа Западо признать дина, гӀарчӀаьлла вай кху Европехь вай дуй, там, общественникаш, организацияш йоьллуш, цхьа активно вай гайта доладелча кхузахь массо а агӀо Ӏедало, правительствоно, политикаш признать деш движение хилча, вайна цигара ахча догӀий, Аят, и ахчанна сатийса меттиг буй вай, ас товар сайн стримехь мега бохуш дийцина кхайга. Хьуна хӀун аьлла хета цунах, мега аьлла, предполагать до аьлла. Суна, цунах дара, догӀу дара вайна, цара вайна мел лелийна хӀума, цара мел латтийна, вайна латтийна къизал а, да, гой шуна. ХӀинца жуьгтий бу еврейский там, цара боссо и нах байина, багийна, хӀаллакьхина дӀабаьхна. ХӀинца а даже цхьацца болчара, хӀинца а царна ахча луш бу-кх уьш хӀора баттахь по 1500 евро. Даже сегодня. Юха мел висинчо. Да, цундела и массо а вайна и гӀуллакх, и массо а цхьана агӀор дерзо, вайн пачхьалкх ю аьлла, иза вай дера чекхдойла, цу тӀехь вай къахьега деза. Цунах къа а ца хьегна, вайна оьшуш дац, суна оьшуш дац. Лела гӀерта, тӀаккха вай тӀе, вай, как говорится, вай дӀахьош долу некъ буй, иза галбевлла хуьлу. ТӀаккха цуьнца вай цунах къамел ца хуьлу, иштта ду дерриге. И ду-кх, гуш дара, и ду-кх. Вайн догӀу, муха ца догӀу. Даже цу хенахь, 93-м, 92-м году, иштта подсчитано дара цу хенахь. Суна дагадогӀу, цу хенахь говорилось, и точно цифра даг ца йогӀу суна, около 300 миллиардов с лишним ущерб вайна яхьана аьлла, иштта и дара дуьйцуш цу хенахь. Цифра даг ца йогӀу. 300 миллиардов. Более 300. Суна дагадогӀу. Более. Ага, Муса. Суна дагадогӀу бохура ас ма. Ас тӀом вуй дӀабаьллачул тӀаьхьа, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай то, что 300 с чем-то адам хӀаллакдина, юха 40 тысяч зударши, уьш аьлла, иштта долчу хенахь, цунна ахча догӀу аьлла, иштта план яра. Соьга ядарх Делим элира-кх ас. Да, да, да. Къамел цхьаьна долчу хенахь. Иштта вай программа есть. Подсчитывать. Да. Ну, иза долуш дара цу хенахь, цу хенахь. ХӀинца сов даьлла хӀума ма ду иза дуккха иза. Хетий оцу? Иштта хӀумнаш ду-кх вай хьагуш дерш. Да. Да. Аса кхин къамел дан, кхин дар хеташ нах бацахь, тӀаккха вай нах совцахь чекхъяккха еза вай. Нах хилчул тӀаьхьа къамелаш кечкешна. Шайн луур де дан бакъдерш, давай. Со-м кийча ву шуна. Ну, цхьа жимал кхин аят, всё равно иштта интересно, разнообразно темаш, дика интересно. Дика ду, дика ду, давай. Нах активно бац тахана, хӀунда ду ца хаьа суна, но всё равно интересно дац. Тахана день депортации, день 160 лет, 161 год цун черкесского народа, иштта царна и положение хила аьлла. Тахана де ду, бакъдар аьлча. Да, цунах а ала аят как раз. Черкеш буй, иштта цара ара баьхна махкара, цига дукха тӀом бина цара, 160 лет прошло, арабевллера и черкеш бу, чергазий. А церан йен цхьацца пачхьалкхаш ю, автономная республика, там Кабардино-Балкария, Адыгея, Черкесия, иштта йолуш ю, Россия юкъа йогӀуш. Оцигахь нах кӀезиг бу церан, даже миллион бац массо а цхьаьна тоьхча. Арахьа церан, цара хьадийцарехь, 8 миллион стаг бу церан, иштта арахьа дуьненан массо а пачхьалкхаш дӀасахьа. Иша бу шайн иштта тӀом бан гӀерташ, тӀом аьлча, цу гӀуллакхана шайн мохк бу юхаберзо гӀерташ, хӀунда цара дуьйцуш дара. Амма царна юкъехь бу, хьагарехьа, царна юкъехь бу нах, и гӀуллакх дуй, и хьаберзо, дӀаберзо, и лелаш болу нах буй цара. Царна юкъехь хьалхабевллераш болу нах, оцу Кремль юй, царна накъост дан гӀерташ, цара хьалхабаьхна нах бу аьлла гуш суна гуш. Со муха го аьлча, цара тӀеэцаш долу документаш, цара дуьйцуш долу хӀума я, цара латтош долу хӀума я, цаьрга хьаьжча гуш ду-кх, цара лелош долу хӀун ду. ТӀаккха оцу Россия пачхьалкх тахана латтош долу хьал ду цунах. Цунаха кӀез-мез иштта хӀуманаш дуьйцуш, цхьа некъ дола дезаш хенахь юхаберза кийча болуш хӀуманаш ду цара дуьйцуш дара, царна хьалхабевлла. Церан дуккха диаспораш дукха ю церан. Америкехь, Турцехь, ерриге Ӏарбой пачхьалкхашка дукха бара. Оха Европехь ю церан дукха кхузахь иштта. Цаьрца юкъаметтиг хиллера сан, цаьрца интервью дӀа-схьа луш, къамелаш динера ас. Кхуза богӀур бу аьллера цара, цаьрца иза къамел хир ду аьлла. Ну, хӀинца иштта и хӀума ду-кх цигахь, оцу тахана и муха вай 23 февраля отмечать до-кх вай, дуй? А цара они отмечают 161 год ду ма цунна, иш арабаьхна. Церан Имам Шамал. А? Имам Шамал волу зама ю я Шайх Мансур волу зама ю? Ну, цу хенахь дуьйна, да, цара хьалха. Имам Шайх Мансур волуш дуьйна хенахь, цу хенахь массо а агӀор бойуш, дӀа-схьа арабаьхна ду уьш, дукха барш, цхьабарш биссина, иштта Кавказ, цаьрца вай барт хила беза, цаьрца царна хӀуманна тӀехьа, вай лелош долу хӀума ду, цаьрца бартахьа, вай оцу гӀуллакхна тӀехьа действительно бакъ болуш оцу гӀазкхаш болх беш барш буй, иша белгал болу царах, цара къамел хьадечу хенахь, дуьйцучу хенахь, белгал болу дӀаоттуш, кхетий? Цундела иштта тахана церан печальная дата олу церан, арабаьхна, иза отмечать деш иш бу. Иза 18 числа, 18 мая, крымский татараш арабаьхна ди дара. Цигахь гулбелла, цхьа митингеш бара уьш цигахь, Варшавехь. Цига вайна юкъера нах бахара, цига царна юкъе выступать дан, цара деш долу заявление цу юкъехьа подписать де, поддержать де аьлла, вай агӀор цига куьйгаш яздира аса, Аласа, Мусас, кхечара иштта. Иштта юкъаметтиг латто еза цаьрца ала гӀерта со. Вай иштта латта еш юкъаметтиг мел муха ду хууш бен. Лела ца лерча, кхин массо а ма дицдина, цхьа а ваха вац цу гӀуллакхана аьлла, дӀа ма долий хӀума. Вай дицдан йиш йолуш дац хӀума, мел дукха хилча, мел хан яллехь, вай дӀадахьа дезаш, вай цу тӀехь латта дезаш хӀума ду. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла. Аят. Да. Цхьа хӀума дара-кх суна хаалуш. Вай черкесаш, юха вай нохчаш, Турци цигахь дӀа депорт ца йира гуттар хьалха, при царское время. Да. Цхьаьний бира уьш, или я, вот это я не знаю. Нет, цхьаьна муха бохуш, цхьаьна ца бина, ца бина дера, цхьаьна ца бина. ХӀора, даже 44-й дӀабугучу хенахь, вай 23 февраля арадаьхна цара, арш май баттахь арабаьхна цара, туркаш, туркаш, крымс-татарш. ТӀаккха немцаш буй Поволжье, иша арабаьхна цара, калмыкаш арабаьхна. ХӀора къоме шайн-шайн дата ю, шайн-шайн хан ю, сразу цхьаьна ара ца баьхна вайца. Цхьана ден арабаха йиш ма яц, цига йиш. Ас бохург дог готтур, Турци цига биркъ вай, кхин готтур хьалхе бина бу-кх чеченаш. Не, цхьаьна ца хилар, Муса, цхьаьна ца баьхна ша. Вообще, год какой? Ну, если 161 лет, ещё во времена шейха Мансура, почти 100-200 лет, дата у меня где-то есть, я могу поднять там шесть агрессий, то есть ссылок как было, должно. Вайнаш, а церан дарша, ну, цхьана ас деш дац, я нигде не встречал, что цхьана иш массо арабаьхна аьлла, суна ас деш дац. Это. Цхьана суна, я не знал, просто дог, пароходаш дуй, уьш дуй, хӀо цунах. Цхьа-шиъ пароход хи чу а доьдуш нах иштта, бохуш иштта суна баккхийчу наха дуьйцуш хезна-кх. Иза церан ду, церан ду. А вай пароходца цига, оцу пароход тӀехь дӀадаха вайна, гена дӀадаха ма деза, километр 300-400. А кхузол дӀа, Гуржевол дӀа дехьа а бойла, цигол иштта ворданашца массо дӀаихна вай нах. Оцу Гуржевол. Ткъа цигол Гуржевол дӀа а оьхуш хенахь, ас деша цигол иштта боьлхучу хенахь, царна тӀе а летташ, церан уьш байа а беш, церан йолу цалпал церан лачкъа еш, бандиташ а хилла. Иштта хала бахьана вай нах даже дӀабоьлхуш хенахь иллилийна вай. Хетта? Иза ас дешнера, тахана иштта ду-кх. Цу хенахь вай арабевлла дӀабоьлхуш болу нах буй цара. Ткъа тӀе волу де цига цхьа хӀума хилла, Оха, туркий, Ӏарбой паччахьаш, церан иш буй, паччахьаш. Цара шу бусург ду хьадуьйла, шу хьадаьхча, шу гӀуллакх дийр ду, вор дийр ду, аьлла гуттар а вай Нохчийчохь массанхьа цара яздан кехат ду аьлла, распространять деш хилла. Иштта ду, иштта ду аьлла. А и кехат цара яздина ца хилла, яздина доццушехь, гӀазкхаша вайн нохчий буй цаьрца, церан бохбеллачаьрца, цаьрца къайлаха яздина, вайна хьа а луш, нах арабахийта, дӀабахийта гӀерташ. И кийча беш, иштта дӀаихийтина нах. ЧӀогӀа харцо лелийна вайца, чӀогӀа ницкъ бина вай нахана, иштта дӀабахана. Иштта хӀумаш ду-кх. Баркалла, баркалла, Аят. Муса. Питер Вольф ву хаттар деш. Ассаламу алейкум. Вопрос. Как относятся лидеры Европы? Считают ли они создание ЧРИ после распада СССР законно-правовым? Если нет, можно ли это оспорить в суде? Мы этот вопрос, отсюда, считают ли они? Считают они или нет, вопрос, что мы должны сами в первую очередь, нохчий буй, сами считать, что это законным, и обосновать это. Мы это обосновали полностью. И признание нашего государства было и в 92-м году, 13 марта Грузии, потом сейчас Украина стала, это признание, которое нужно так, сейчас ситуация там сложная, чтобы это, да, эту работу надо продолжить и дальше. Да, значит, цигахь, вот этот вариант о том, что Чечня является частью России, аьлла, и хӀума проводить деш, Россина оьшуш долу, и хӀума чекхдоккхуш, лелаш, Запад потворствовал этому, западные страны. А почему они потворствовали, аьлча? Эти утверждали, между прочим, гӀазкхи утверждали, если Чечня выйдет из состава России, и остальные все республики тоже выйдут, аьлла. Ну вот почему? Мы же не входили в это, мы никогда в эту новую Россию не входили. Мы ещё до создания этой России уже совершили создание своего государства, и нас 13 марта уже признала Грузия. А сама Россия, которая есть там, она начала создаваться подписанием договора федеративного 31 марта 91. То есть, видите, ещё не было, они ещё не сформировались, а мы уже полностью завершили создание нашего государства в соответствии с международным правом. И эти обоснования у нас есть. Дело в том, что очень много провокаций со стороны этого Кремля. Как они это делают сегодня против Украины, Грузии и других республик. Мы же видим это. Вот такая борьба идёт, и это создание своего государства и укрепление его, это очень сложный процесс. Это связано с тем, что эти большие страны, империи, они не хотят, чтобы создавались больше государств в мире. Не хотят практически. И западные страны тоже не очень-то хотят. Вот видите, вот здесь вот Каталония, если я привожу пример всегда, это, объявила два раза, даже референдум провела из Испании, чтобы что. Им не дали разрешения, всё, их не стал. То есть та сама тенденция к тому, что создать много государств, в мире нет. Есть, значит, тенденция к тому, чтобы укрепить это государство или делать единое мировое управление даже. Мы же слышим об этом, да? Вот в этом-то вся и проблема. А народы, которые хотят сохранить себя, языки, традиции, эти народы, если хотят своё государство, они должны бороться. И бороться должны они сегодня, как показывает опыт. Видите, Украина такая большая страна, территория, и то, как ей тяжело, и то стоит вопрос о её существовании даже. Весь мир, когда даже подключился. Вот вопрос. А мы создали своё государство. Украина тоже создала своё государство. Видите, под любым предлогом Россия напала на Украину, демилитаризация и денацификация. Что это означает? Это означает, что Россия должна, значит, быть лишена оружия, любого оружия, вооружения чтоб не было у них. Ну, может быть, какое-то оружие, там, стрелять, винтовки, там, может, какие-то... Луки, стрелы, а. Да, луки, стрелы. И чтобы они денационализация, то есть что они не национальность сказать. Сказать, что это русские, вот что это означает. И с этим должны смириться. То же самое они хотят сделать и с нами, и со всеми остальными народами. Вместо того, чтобы сказать, что все, вот видите, вот там было, каждая там республика, ещё раньше у них было, имеет, как там было, все президенты были, как даже в России. Потом они взяли все эти президентства, убрали, сделали их главами регионов. Потом какое-то время прошло, они там, у них там были обязательно изучение языка национального во всех этих республиках, которые в составе Российской Федерации, России. Так они взяли эти все языки, убрали, больше не сделали их обязательно. То есть вот такая ситуация, всё по чуть-чуть, по чуть-чуть они хотят уничтожить, убрать всё, что называется, кроме как, скажем, русским народом. Сегодня они говорят, он, Путин, сел, говорит: «Я чеченец, я русский». Видите? То есть они всю эту пропаганду проводят. То есть что это такое? И притом это диктаторские режимы. Вот в других странах, в каких-то там, скажем, западных или других, пожалуйста, изучай свои языки. Если там большинство есть, ты можешь принять эти решения. В демократических государствах народ сам избирает власть, и они могут это дело, значит, таким образом поставить, как им заблагорассудится. То есть власть избирается народом. А в этих странах не народ избирает, хотя они делают видимость. Вот такая ситуация. Баркалла, баркалла. ГӀаьскхи маттахь, нохчийн маттахь хуьлуш ю вай стрим. Ну, гӀаьскхи маттахь цара хаьттина хилча, гӀаьскхи хуьлу ма ву иза. Цунна жоп ду вай. Дика ду. Дометиев, пожалуйста, вы уточните свой вопрос. Просто вы здесь пишете, какие планы. Что вы имеете в виду, что, вот, какие планы на ближайшее время? В принципе, может, я зачитаю, чтобы не ждать его ответа. Я так полагаю, планы в политическом, наверное, Нет, мы говорили до сих пор, мы говорили на чеченском языке. Планы — это освободить нашу территорию, восстановить нашу легитимную власть на территории и жить в мире и согласии в нашей демократической и правовой стране, в дружбе, добрососедстве с другими странами. Вот что наши планы. Признание нашего. Вот это наши планы. Да. Баркалла, баркалла. Так, есть ли ещё вопросы, друзья? Ас кхин ма табо аса дац. Да, да. Да, хаттарш дан шай язъе, комментареш язъе. TikTok, ой, Telegram чу довле. Шай хаттар де. Так. Нет пока вопросов. Иса, а хӀума олу? Нах царна цхьа а хӀума чекхдаккха йиш яц. И ООН и хӀума ца хаьа суна. И хӀума хӀунда болх беш, хӀун деш бу уьш? Оцу хӀуманна хӀинца и чекхдаккха, оцу хӀуманна хӀинца болх беш ву со, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хабар ду, чекхдаккха дийца йиш ю. И самое главное, сийлахь дукха болх беш. Цхьаъ бен, цхьа страница ю. Цигахь поместилось всё, полностью вся история ор ду. Оцунах хазахеташ Ӏаш ву со. Дала мукъ лахь, шух ор ду. Краткий, как лаконично, да, дуьйцу иза хьуна, вац ма. Вайн массарна хаа деза, ну, хууш дац, и тахана иштта нах бац и. Сами хабар дийца йиш яц, ца оьшу. Так хӀун дан деза иза? ХӀун дан деза вайн, болх беш яц и положение, ма хеза. Если без звери, как с ними договариваться? Иса, значит, договариваться, вот один вопрос. Мы над этим работали, ас хьоьга дийца. ООН есть ООН. Это, значит, международная главная организация государств и стран мира, так? И там решаются мировые проблемы. Они там принимают разные принципы, так? Экономические, политические. Они дают разрешение на те или иные действия в соответствии с современным международным правом. Они сегодня осуждают цар, Украин цар, тӀелет цар динар дуй, за харц ду аьлла, иштта кхечу пачхьалкхаш, массо а ООН цига хьа а баьхкина лелаш ма буй. А вайн гӀуллакх дуй, вай пачхьалкх кхоллара, вайн дара, вайн дара цара хьало чано, ши кӀорни яа дагадеача, хоттал чанал юкъе хьаршина а волуш ду-кх цхьа. Иза санна вай оцу чан юкъе хьарша а дина, массо а вайн доцу хӀума вайн тӀе а латийна, вай дийца а дийцина, дуьненан хьалхахь вай чӀогӀа тешам боцуш нах бу аьлла. И хӀума ду вайна цара, иштта вай кхоьллина дуьнен тӀехь. Ткъа цундела иза дойла хууш, вайна цара олуш дерг хӀун ду хууш, дара иштта доцийла а гойтуш, ваха арахьа, вай болх бан беза, болх муха бан беза аьлча, хӀара тхан пачхьалкх йолуш ю, ХӀара гӀуллакх долуш ду, еш йолу конференцеш а еза, еш йолу шествие, митингаш а еза. Вай хьалха еш ерш дуккха а кхетий хьо. Цул тӀаьхьа оцу гӀазкхаша шайн церан накъостий бу, которые есть вот на Ближнем Востоке, диктаторш, царай, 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 цара и ниша заполнить, вай молодёжь, вай молодёжь фактически дешаш ма яц цӀахь еш, кхузахь хьабаьхкинарш бу уьш, оцу хӀуманаха, цу гӀуллакхна тӀехьа дерриг вайца лелийна харцо йойла ма хууш, веттар и дуьйцуш бохкуш бу, а дуьненна лежалу низам цара лоруш дац. Вот наши вот люди, которые арахь бу, вообще признаваться до международное право. А в то же время автобус чу хиъча билет еза дезийла хаьа царна, лара ца ло. А вай для общего наше, или там, значит, хьало цанаха, воьдуш хьайна, араваьлла хьайна, кисана паспорт дили еза хаьа царна. А вот когда это касается лично шайна дуй, цара лело до международного. А вот то, что касается вай пачхьалкхан, вай халкъан хӀума дуй, оцунах терго ца еш, мы это должны сделать в соответствии там религиозным нашим традициям, да, вот цхьабарш. Вуьш да, вот вай в составе России пачхьалкх, вай пачхьалкх кхолбеш дацар, мы не должны это делать. Вуьш вот мы там, хӀун дара цара, мы готовы, хьала вай пачхьалкх, аьлла, вай государственный суверенитет, статус эцаш. Мы проведём референдум о статусе, юха подвергает сомнению это. И хӀумаш лелаш, хӀумаш шаьш лелаш дар, ну, да ца, это дикий народ вай алит хеташ ду. Это, а это не должно быть. А цу хӀума тӀехьа, хӀара иштта доцийла, хӀара иштта ду аьлла, вай дӀадуьйцуш, иза дан деза. А мелциг хӀун а яздича, дуккхаза яздина хьуна, и хӀуманаш яздина цу нахаца, къамел хилла са кхечаьрца, Англехь церан, кхуза, Францехь церан Министерство юстиции, кхечу нахе къамелаш хилла дуккхаза. Дерриг а деш хенахь цара хьадеш къамел хӀун ду? Для того, чтобы это решить, твой вопрос, да, рассмотреть, да. Это необходимо, чтобы было какое-то количество государств мира нас признало, раз. А чтобы оно признало, признать дайта, цу тӀехьа вай бух болуш, вай кхоьллина пачхьалкх бу, хӀара бу бух аьлла, вай Ӏабилла беза, Украина признать санна, дуй? ШолгӀа, оха ара и хилийта, цигахь далахь, кхузахь далахь, вай цхьанхьа гуллуш, митингаш еш, охьаьрга разрешение даш, разрешение ма лой, а вот митинг я кхидар да. И хӀума дуьйцуш хила деза, прессе кхечанхьа хила деза, олуш хила деза. ТӀаккха хьало дӀа а боьлхий, мича цхьа выступать деш пророссийский хӀума лелош болу нах буй, вот, они выступают где-то там в Европе или в другой стране, и там они заявляют о том, что вот вай цӀарах, вай пачхьалкх цӀарах, вай законный, вай дин цӀарах, они выступают, в то же время сами приняв решение о том, что мы не признаём Конституцию 92-го года, не признаём нашу декларацию, а мы приняли решение о переходе на Конституцию Молдовцы, где все решения принимаются на основе Корана и Сунны аьлла. Вай долу хӀума дуй, и халкъо дан дезаш долу хӀума шаьш дина аьлла. И цу буха а доьлла, и къамелаш деш, арахь болу нах Ӏеха а беш, Ӏедалш Ӏеха а деш лелаш бу. Еш Ӏеха бу аьлла ца хета суна, просто оцу нахана, и цига Ӏедал дуй, арахь долу. Цара дуьйцуш дара, вайн цӀарах цара дуьйцуш долу хӀума дуй. Царна бен а дац вай хӀун а дуьйцучун для количества баьхчарна, хьан баьхкина цига лела индусаш, там разные там индейцы, Южной Африки, Австралии, аборигены, кхечахь, оцарахьа а боху, готтуш шайн да цхьа хӀума тӀедоьгӀна, хӀума а доцу цхьа, хӀума а лелаш, хӀокху цхьацбарш. Иштта санна, я же на этом уровне, значит, тӀедоьгӀна хӀуманаш йолуш бора, кхин хӀума дац аьлла, хета вайх. Мы должны чётко обозначить нашу позицию, как мы себя ведём. А вот мы написали то, то, то. Ну и напиши, ты написал. Ты очень большой труд сделал, я знаю. Вообще очень, даже опубликовано. Но это же никто не воспринимает, чтобы оно воспринялось, вот, тӀаьхьа лаьтташ, болх без физическое движение. Допустим, должно быть какие-то там, скажем, конференции, шествия, митинги, заявления. И дальше, вот когда мы в Украине вот это всё делали, цигахь пока вайн гӀуллакх дӀа цех ца долуш, оцу ницкъо, ас буьйцуш ницкъ буй, гӀазкхаша болх беш болу ницкъ буй, Цо хӀума сацийна ду вай. Вай оцу гӀазкхаша сацийна, блокировать дина ду вай хӀума, кхетий хьо? Тахана оцу гӀазкхи буй, церан толам цара ца баккхий, дӀабаьлча вайн воккха ма дика дӀагӀур ду аьлла хета суна, кхетий хьо? ТӀаккха ма гӀур дац, церан политика уже массарна а йоьзна. К примеру, хьала дешна ас, грузины что пишут там. Грузины говорят, вот не надо писать, что они там имперцы, что они, муха дара церан, что они там воюют, людей убивают. Надо написать русский и хватит. Потому что теперь уже все время знают, это тренд или бренд, что русский это негатив. Иза ма язда иш дац, нечего тратить слова. Это? Иштта сий доцуш болуш бу уьш, ну, мел сий доцуш балахь, цаьрца цхьа ницкъ дан, цаьрца цхьа атомный думбинка ю аьлла, цунаха иштта лаьтташ хьал ду. А вай оха ситуаци юкъахь вайна хаа деза, вай хӀун дан деза, вай хӀун латто деза, вай хӀун ала деза аьлла, вай муха лела деза хаа деза вай. Хьажал, Мичаев Ӏийса, хьо Ӏеш волччохьа, и болх беш цо вукху нах муха бу? Хьо Ӏеш волчу меттехьа, хьуна карор бу, хьуна дукха арабевллераш кхуза хьабаьхкина лер вай нах буй? Ветар и хӀун ду ца хууш? Ӏа цара дӀахаьттича, цара массо а хӀума ма хаьий. Но хаттал цара, поддерживают они линию нашего государства создания, или они хотят пойти туда, да, бахьан цига бусалба пачхьалкх кхур дан шайга. Или там создать какой-то там, уйсар, протекторат, или создать какую-нибудь горскую республику. И деррига реально далур доцу хӀумаш дуй, вай дуьнен тӀе лаьтташ низамца чекхдер доцу хӀумаш цара дуьйцуш хилча, оцу гойту кхеташ, оцу дуьнен тӀе долу низамах цунах кхеташ болу нах буй, царна гойту цара. Они демонстрируют тем, что эти люди ничего не понимают. Понимаете? Вот о чём речь. А цу тӀехь болх бан беза вай аьлла, цу Ӏийса. Понимаете? А говорю, мы сейчас собираемся, говорим здесь, давайте вот так, вот так вот. Ас аьлла хьуна, дукха да, хьан дуьйла юкъе вопрос задать, и кхидер ди да обсудим аьлла. Суна лично бевзаш болу нах бу хьуна. Да, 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 сюда дуьйцуш, ай? Ай, да, да, вопрос задаваться деш Ӏаш бу. Шайн хеташ дерш, поддерживаться дерш, даже вот эти линии Ӏаш бу. Амма Ӏашо, кхана шун маркъал хьам догӀур ду шуна, суна санна, суна, со мел дӀавар бу шу шайн. Ай ма дези шу дуьнен тӀе, хетий? Я хӀума иштта ду шуна хьалхарца. Иза деза, Ӏийса, вай активно кегий нах буй, аца иштта дӀакхето беза. ТӀаккха кхузахь долу хьоло цигара хьабаьхкина вай кегий нах буй, кхуза бинарш, они уже мелла цхьа оцу хӀуманаха дӀакъаьхкина бу уьш, къаьхкина хилча царна долуш дара, хӀара иштта ду, вуьшта ду аьлла, вай олуш ца хилча, иштта кхета ца бечу гӀуллакх хир дац. Суна ма бойзу, хьуна а бойзу, кхузахь Ӏаш бу кхунна, кхузахь возьми окху пачхьалкх даже. Бельгия, суна сар, Францияхь, кхечу нах Ӏаш, кегий нах бу кхунна дуккха. Цхьацца бахьанаш дохуш, а, мы этим, оха иза леладо, важа леладо, а, таьхьана, тӀехула къайлахь ду, вайн общий вопрос ца деш, тхо цӀа даха дезаш ма ду, важа ду. А цӀа даха дезаш, вай массо а ма ду, цӀа дахар, и некъ баккха, кху дуьнен тӀе долчу хӀуманна тӀехь лело ма деза вай. Вот о чём речь. ЦӀа даха дезаш делахь, кхидер делахь, шайн долчу агӀор накъост де. Шайн долчу агӀора поддержка е. Оха вайн дӀахьочу хӀума дан. Оха гӀуллакхнаш кхета. Аша кхета гӀерташ бац, суна хьахийтара, цхьацца барш. Кхетий хьо? Наоборот, шайн положеница, иштта дӀакӀалбан, а цара кхана, эсан дар ма хилла, вай юха а хьала 6000 арадаьхна цара, хӀинца 7000 чу а баьхкина, почти 300 000 стаг вийна цара вай. ХӀинца тахана и положение лаьтташ ю вай. Иштта хӀума ду-кх, Ӏийса. То есть яздар, иза дика ду, но оно должно быть подкрепляться вот такими действиями. А хеттехь, цундела ло ас хьоьга иштта жоп. Человек 10, 10 аьлча около 20 вер, хьан гула а вина, царна объяснять дац дан. Юккъехула хьан дуьйцу цара деца. Вай кхидолу хӀума дита а дитина, вай, хьола цунах. Бусалба пачхьалкх хӀунда ца кхолла вай? Ас бусалба пачхьалкх вай йолуш ю, вай конституцияхь яздина ду бусалба бу аьлла, кхетий хьо? Мел дерг яздина ду вай, тахана любой бусалба пачхьалкх кхолла гӀертар. бесполезно хир ду, хӀунда аьлча вай тӀехӀоттанехь хир бац. Вай йолуш йолу пачхьалкхе, ас беттахӀоттийча вайна некъ бар бу боху. Ас иштта объяснять дина ас, бесполезно. Цул тӀаьхьа совнаш бохуш вац ас хьагулош. Молодёжь, йо. Муса, бусалба пачхьалкх хӀунда ца кхолу вай аьлла болу нах буй, цаьрга хатта деза, мича ю дуьненан бусалба пачхьалкх, цхьаъ ма-кхана. Цхьаъ ма яц бусалба пачхьалкх. Бусалба пачхьалкх царна дӀакхето беза, Муса. Бусалба пачхьалкх вай муха олу? Бусалба халкъ цига Ӏаш хилча, бусалба пачхьалкх олу вай. Амма цу коьрта бухе, коьрта лаьтташ барш буй, бусалба пачхьалкхо Дала дӀаоттина нах бац уьш. Уьш шаьш дӀа а хӀиттина, Ӏедал схьа а лаьцна диктаторш бу, цига лелаш волу Путин санна. А хӀун ду аьлча, хьажал, оцу Путинца барт бахана цара, массо а церан коьрта мел лаьтташ болу бусалба пачхьалкх ю аьлча, коьрта бахана, вайна дуьхьал хабарш а дуьйцуш, вайна дуьхьал къамел а деш, даже цига лелаш волу Хамас ю иза, массара а вай сагатдеш, цигара байъаш бу Палестин нахана. И Хамас, цига Путин волча а бу, хьалха вай тӀом цӀахь долчу хенахь, нохчий в составе России хила деза, байъа беза боху, къамел деш бу. ХӀинца а бу шаьш или юха Путинца бартахь бу уьш. А Путинца бартахь болу нах, уьш хӀун бусалба пачхьалкхаш, уьш бусалба пачхьалкхаш яц. Уьш кхиниг ду бусалба пачхьалкх, бусалба халкъ ду цига Ӏаш хилча. Халкъ. Да, да. Ду бусалба пачхьалкх. Бусалба хӀунда ца отту ара, хьо нийса луьй, бусалба пачхьалкх ю-кх вайн яр, вайн яр меттахь оттичхьана, вай цигара Ӏаш долу халкъ бусалба хилчхьана. ХӀокхара цига дӀадахьана, иза мегар дац, иза дийцийта мегар дац хӀокхара. Иза хьал цигара Сауди, кхин барш иш бу цара, цара хатта деза олу цара хӀума. Цаьрга хатта а хатта, цара ладугӀуш Ӏийна ду вай халкъ а, вай иштта даьхна ду вай кхин. Вай ма ду хӀума, вай хӀумаш ма ду. А? Нийса ду. Мел пачхьалкх хьайгарийра кхас. Уьш пачхьалкх ю, королиш дӀа а хӀиттина, уьш шайн нахана къизалла латтош, иштта Ӏаш нах бу-кх уьш, шайн ахчанаш вовшах а детташ, аса уьш пачхьалкхаш бусалба яц аьлла, кхетий? Хьаийцал цхьаъ пачхьалкх. Не, уьш бусалба пачхьалкхаш ма юй. Ну, Ӏедал дац бусалба ала гӀерта цигара. Ӏедал ду, и бусалба дац. Вот в чём дело. А Ӏедал бусалба долуш иштта, иза важа аьлла Ӏийша, оцу дуьнен тӀе Къуръан тӀе мел яздина хӀума дуй, массо а нийса де, цу тӀехь ву уттехьа, цкъа мацан вай хьалха президент Жохар элира. Шу хӀинца вайна иштта дӀаотта аьлча, хӀора шолгӀачунна куьг ког баккха беза, тӀулгаш битина чу таса веза, Израилан пачхьалкх чу Ӏен суна лууш вац, цкъа вай чӀогӀа талхийна ду оцу империс цара 203 шарахь. ХӀума лачкъош, кхидер даш, вордаш дохуш ду вай, цкъа хьалха метта оьттина вай, иманница а даьхкина, вай нийсоца а даьхкина, вай хила дезачу агӀор дӀауьттучул тӀаьхьа, мел тӀаьхьа тӀедогӀучу заманахь вай дан деза аьлла. А кхуза лелаш болчара олу, иш кхеташ бацара, и тхуна хаьа олу арабуьллу. ХӀокхара хӀара мичара кхета? Яра Ӏедал динай кхечахь лела ма бацара ша, вай кхета, вай хӀинца ме дола дела ма дац. ХӀокхара мотт. Это он в 2010 году примерно последний хилла, хӀинца 10-15 шо а ца даьлла, хӀинца яра 30 шо дӀадаьлла олу хӀокхара. Ца даьлла, вай 10-15 шарахь цара тӀом беш дуьхьал лаьттина ду, хӀинца и тӀом хьабохьуш бу вай, и хӀума ган деза вайн. Вай оцу нах кхета деза, вай кхеташ ца хилча, вай цхьа иштта и хӀума дӀагӀур дац ала гӀерташ. Иштта хӀумаш ду. Да, нужно дукхаз. Цхьанна кхузара век кхеташ вац, ас цхьацца лаца лоцуш, хьан чу ма валийта суна. Объяснять, иштта. По 20 человек вовшах а тоьхна, вовшах, Дела хьоьца къамел дар хьуна, дика ваха дезар хьо, цу юккъе хилла а вер аьлла, аса аьлла, иштта баьхкина цхьа уьш хетташ хан, я объяснил им всем. Объяснить дичи, цхьацца вег юкъера волу, вай бусалба, кхин шу бусалба пачхьалкх хӀунда ца кхоллу? Ас юха объяснить дира, вай халкъана хуьлийна вай пачхьалкх. Вай баккхий нах ма бу цигахь, вай цӀахь ма бу уьш, дийна бисинарш бу, балаза берш бу, кхетий хьан. Иштта объяснять дина ас дан. Всё равно таппал дах. Хьан гуш а ца бовлуш Ӏаш бу-кх, ас хьехарш йинарш. Иштта хьал ду-кх вайн, действительно, у нас такое, ситуация такая. Вот такие дела. Да. И хӀуманаш, и кӀезиг хӀуманаш ду цхьа, и хӀун ду ца хууш, дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, цо чӀогӀа галдаьккхина вай хӀума, кхетий хьо. Дийца, хӀун ду, муха ду, и пачхьалкх Ӏамада вайн, Ӏамош дац, цхьа цел меттигаш, ациг, цара цхьа, хӀун ю сар, иш йоху цара цхьа общественная организация или какие-то там движения, цигахь цара болх Ӏарбо мотт, нохчийн мотт, кхин мотт Ӏамбо, а вай и долуш долу хьал дуй, и хӀума дан дийца, дуьйца, дийца цигахь специалисташ бац, охчахь вай деш долу къамелаш дуй, цунах лаьцна вай къамел дан йиш ю-кх вай. Ойхьаза любой къамел дан а деш, долуш дерг дӀа а хьа а волуш, вай лелаш йолуш хӀума ду яхь дан хӀинца. Цундела вай хӀинца долуш дерг дуй, дийцча, цунах вайн пайда хир бу, кхето беза нах, кхето беза ца кхеташ вара. Кхеташ вара, тӀаккха цхьацца хьалабевзаш нах бу, до кхузахь хьа а бевлла, лаьтташ бу уьш, цхьа кхечу сибата а бевлла, кхечу агӀора а бирзина. Ӏарбох тера а хилла, кхечарах тера а хилла, царах гуттар а цхьа, гуттар а чӀагӀбелла дӀаоттагӀерташ бу. Шу мича дӀаоттагӀерташ, мича дагӀерташ ду шу, шу дуьйцу, дуьйцу. Вай мохк паргӀат баккха, цу тӀехь болх бан беза аьлча, ас ахь дуьйцучунна тӀаьхьа леча а леча, скрываясь за этим, вай халкъо дина хӀума дуй, иза дац аьлла, отрицать деш, и хӀуманаш деш лелаш бу. Да, да. Цара хӀун дан? ТӀаккха хӀун хуьлу вай цунах ала гӀерта суна. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу аьлча, хӀара тиладелла хӀума ду, кхунах хӀун хуьлу дац. ХӀокхара массара дуьйцуш дерг керла даьлла хӀума ду. ХӀокхара массара дуьйцуш дерг кхара хӀун ду аьлча, цхьаъ движение ю, цхьаъ ю, барт хила безаш туда-сюда, барт бан беза олу. А вай хӀун барт бан беза? Вай барт цхьаъ бу-кх, вай халкъо тӀеэцна, вай пачхьалкх и дан ю аьлла, вай кхоьллина ю. Оцу тӀехь и пачхьалкх меттаоттаве болх бан беза вай, оцу низамца а, дуьнен тӀе лелош хӀуманца а. Оцу тӀехь болх бан ца ло шаьш, дуьнен тӀе мел агӀора и хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. ТӀаккха и лелича, цунах гӀуллакх хир дац, цунах гӀуллакх дӀагӀур дац, вот, и ду коьрта. ДӀа ца дахийта, латтош хӀуманаш ду, цу юкъе баьхкина болу, цхьацца болу деятельш бу, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш барш бу, хӀун ду хууш барш бу. Иштта хӀуманаш ду-кх. Вайна хьагуш дара иштта ду. ТӀаккха иза кхечу агӀор далахь-м, цхьа хӀума дара, иза иштта гӀуллакх ду-кх, Муса, Аслан. Аслан, кху дешнарш бац вай, кхуза Германи дешнарш, кхечанхьа дешнарш, а молодёжь гулйина яц, жимаш кхетам чу хир бацара теша аьлла хеташ, ойла яра-кх сан коьртачу дегӀан. Польша, Беларусь, дуккха а оша дешна нах, суна просто список езара церан еза. Список хьо волчохь, 10 валахь, 15 валахь, хьан гулвина къамел дича схьа дара. Иша мелла а хӀинца окху латтачара цецбаьхна лелаш бу уьш, ну, цецбевллехь, муха далахь, вай хӀинца, вай деш долу къамел дуй, вай хӀинца лелош болу яр болх буй, вай дуьйцуш долу къамелаш дуй. ХӀокхо мелла а цара ладоьгӀча, мелла а пайда хир бу аьлла хета суна. ХӀара нийса ду. Хьо цара лелочу хӀуманна, олучу хӀуманна, долчу хьоле вай жоп луш, вай болх бича, цунах чӀогӀа пайда хир бу хӀинца. Аса, ну, хӀокху гӀуллакхна нахалц деш, вай ваша хӀума дуьйцуш, вай лелочу хӀуманна я дӀахьой вай, цунах чӀогӀа пайда хир бу. ХӀинца болх буй вай беш, дӀа дуьйцуш, Ӏа дуьйцуш. ХӀинца вай дуьйцуш лаьтташ долу хӀума чӀогӀа пайдехь хир бу. Кхин хьал хӀокхо дуьйцуш дара хӀун ду, хьай хӀокхо дуьйцуш дара хӀун ду аьлла. ЛадогӀал хӀун ду, муха ду аьлла. ТӀаккха вай дӀадеш долу къамел ду хӀинца. Цунна массо а хӀуманна бух бу вай. И бух муха бу аьлча, вай халкъо тӀеэцна бух бу, и тӀеэцна документаш ду, оха дуьнен тӀе лелаш документаш ду, вайн конституци ю, кхидара ду, доза хьадена хӀума ду. ХӀара оцу конституци массо хӀума тӀера дӀа а девлла, шайна я паспорт ца оьшу, хӀума а ца оьшу, шайна билет ца оьшу, трамвай чу ваьлча аьлла, дӀабуьйлабала санна, хӀума ду охара дуьйцуш дара. ТӀаккха цунах гӀуллакх хир дац шуна аьлча, ахӀа, кхидара дуьйцу хьалхена хьал къамелаш деш хуьлу цхьацбарш. ТӀаккха цхьацбарш хуьлу, вай лелош дара, вай дӀахьош дара, хӀун ду, вай хӀун дан деза аьлча, хӀара иштта, иштта дан деза, вай дуьйцуш дара, хӀума хьаха а ца деш, кхиниг дуьйцуш Ӏаш хуьлу дӀа, вот ладугӀуш хӀинца, селхана стомар цхьана нахе. Гуттар цара дуьйцуш дара, дӀа а дай ойла йича. Уьш вайн кхин, вайн гӀуллакхана, вайн оьшучу хӀуманна тӀехь кхин, вайн мостагӀа ца оьшу шуна, цара дуьйцуш долу хӀуманаш дай, ла а дуьхьа нах. ХӀокхара дуьйцуш дара, вайн бух тӀера дӀадовлуш хилча, бух буй цара, дӀагалбоккхуш хилча тӀаккха. И ма ду иза дан. Кху арахь кӀезиг бу вайн нах, вай геттара кӀезиг ду кхузахь. Вайн ма хаьара. Вай кхуза кӀезиг хилча, вай хӀама хӀинца интернет тӀера а йолуш, кхуьйкъа йолу цхьацца дийца аьтту а болуш. Дала цхьа аьтту бина вай. Цул вай гӀуллакх дӀадахьа а леладан а вай. Кхетам хӀокхарна бан хилча, кхунах цхьа пайда боцуш дуссур дац хӀара аьлла гӀерта со. Уж вай аьлларг, дийцинарг дуй, обязательно пайда хир бу кхунах. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Кхин хӀума олий, Муса? Этот, Асан. Хьоьга аьлла валлара со, аса воша, цхьа, со дог цига хьола со дӀа. Польшахь со волчу хенахь Ӏаш хилла. Цу хенахь 40, вай, 30 саг вара, деша бахийтина вайн нохчийн бераш дуй, уьш. Вроцлав бохуш меттиг яра цига, иза парламент юй, оцу парламент оплата а еш хилла. Да, да. Иштта бахийтина бара, хӀунда аьлча вай нохчий, хӀинца цигара Польшера Ӏедал дуй, цара хӀинца цу хенахь президент вуй, иза чӀогӀа вайцахь вара кхин, хӀунда аьлча побратимы вара, и Грозный, и хӀинца дийна дац. Чечня, Грозный, и Варшаве побратим ю бохуш хилла. Просто вайца вара, цундела оплата йира цо, басар 30 кӀант вара кхунна вахийтина. Юха цхьа курс чекхъяьлча, со вахара цига проверка хьакха, олий цо. ХӀунда аьлча бераш деша ца ловш берш ма хилла. Цунах где-то я насчитал три или четыре человека. Дальше доьшур дац аьлла, юкъера ваьлла дӀавахна хетара. Остальные все учились. Иштта хӀума дара. Цундела хӀинца со кхуза Германия а волуш, цхьаьна гуш волуш, больницам лелла, цундела сан ка ца йолу, эцна волчу хьабаьхкинчара цаьрца къамел дан ас дан. Дешнарш буй, уьш дика кхетар бара хетта. Я имею в виду, кхуза дешнехь, дехьа дешнехь, хӀокху Европа дешна волу саг мелла а понять дар дара, что я голосом деоккупация, иза нийса кхетар бара уьш баха, вукхара шайн ровесникаш вуй, цара дӀадийца, хӀунда аьлча конституци йолуш ю, наха референдум йина, кхидерг дина, иза мел дерг долуш, дӀадийцича ю, шена юххера накъост вуй, цунна вроде кхетар вара аьлла хеташ хӀума дара-кх ас. Их активно юкъабахко хӀума дара-кх, хьан цигахь верг, кхузахь верг, в общем, полностью юкъавалийча хетий вай конференци, оцу юкъавалийча гӀуллакх дара иза дан. Дешна нах буй уьш? Кхузахь дуккха а ма бу уьш. Ба, ба. Ну, са кхузахь суна бевзаш, не ребята, а зудабераш дешна кхетий. Вайн бен вац, йоӀ а, кӀант а, вовшах тоха беза, нийса боху ахь, Муса. Кху Германехь дуккха а бераш ду доьшуш. Просто церан бехк ма билахь, юкъа ваккхар, Муса. И кхузахь цхьа проблема, и родительш бац, цара кхийр доккху и бераш. Юкъа ма гӀерта, Ӏад тӀе, собар де, цӀе бала хир бу бохуш. И момент ю кхузахь, и страх ю, и сдерживающий, и цхьа фактор ю. А вуьшта дог лаш бу, язъеш бу, связи буьйцуш цхьацца берш бу. Кхуза Берлине оздон. Хьажал, цхьа йоӀ яра сан, цо волчу адвокаташ деша а деш чекхъяьлла, сан ученица ю иза, яра халкъ йолуш. Кхетий, ас чӀогӀа и йига ма йига дан, сайн дог перевод еш, еш, шайн шер немцама. Ас аьлла, да, ни, да, тӀаьхьа вена, шу тхан разногласиш яьлла, иштта положение хилла, амма бохуш, оцу дукхун кхузахь. Ну, чуьрчара кхийр вахе, баккхийраш сагатдо. ХӀума дац, Муса, жимма вай успехаш хила йолаелча, родитель шаьш хьатоьттар бу уьш. Дац, дӀадило. Да, мукъалахь, да, мукъалахь. Родительш бу вай. Главное, кхета безаш берш. Поверить дайта дезаш берш. Да. Мегар ду. Дед, алес. Берш танцевальный Ӏамош берг ас. Кхо группа кечйина ас. С 12 лет до школы чекхъяьккхина вара иза. И божарий бу уьш, цхьа жимма уже ши-кхо бутт баьллачул тӀаьхьа дӀабоьлхура, кхета. Родительш хьабо, ас боху, шайн нохчий ма ду хӀара, соьга ас, сан ден дас олура хаьа, халхавала ца хаьа, хьо нохчи вац олу оха хаьттина. Возрасте волуш воккха старик вара, халхаволуш ву хазна сан, кхета. Иштта цунах вовши, ас хьаена, нада хьаена иштта. Яр бер иштта, яр танц-манц лела ца лекхара, яр спорте баха ле аьлла, азар дӀавигара сан кӀант вуй, жима хало бала, шена ма хьаелла. Божарий хало ду, да зудберашкахьчул танцаш ю уьш. Суна кхуза шаьш министерство городской. Цара ала аьлла, иштта лелош бара со, сайн юха зарплата луш дацара, хобби аьлла, олий цунах. Да, да. Хобби боху ас айса яйтина йира кху белш. Бераш дӀадахча, суна хир ма яц. Бераш дӀа а доьлхура, хьа а доьлхура, кхетий? Я имею в виду, уходили, деша ловш ца ловш. Иштта. ЧӀогӀа оьшуш ду мотт а, культура а, и шадерг вай сохранить ца дахь, вай всё равно Ичкери шаверг цӀа вода, даже шаверг маза ца буьтуш кхузахь сага вусар вац, шен цхьа йоӀ йитина, кӀант витина, болх а, некъ а, по-любому, и вайна оьшуш ду, и вайна шаверг цӀа вига вай йиш яц, вай бита безаш бу кхузахь агенташ, чтобы они и в бизнесе, и в политике, и в структурах, ну, наши люди были. Да, да, да. ЧӀогӀа гӀуллакх ду вайн, Дала дина цхьана агӀо, нет худа без добра олу-кх гӀазкхаша. И вайн оццул зе хиллехь а, Дала цхьана агӀо иштта цхьа аьтто бина вайн кху арахь нисделла вай кегийчарна. Дала мукъалахь иштта. Да, да. ТӀера да нохчий деятельный нах бу, гӀарчӀаьлла а бу, Ӏийр бац, хӀинца а Ӏаш бац, хаьа вайн, болх беш бу, дуьйш бу. Лентяйш бу, бакъдерг бакъ хила деза, тоже ца аьлла йиш яц. Лентяйш бу, эцу нас ваккхуьйш, буьйлабелла лелаш. Мажош охьахецна, мажош йоцуш а, цундела надо учиться работать, работать учиться и помогать своей родине. Да, да, да. Да, конечно. ТӀаккха дӀаерзае, Ӏаят, кхин хӀума кхин дац, дӀаерзае вай тховсарш. ДӀаерзае, тоьар ду. Дела реза хуьлда шуна, массарна а, хьаьжначарна, вистхилчарна, Ӏаят, Муса, шуна массарна Дела реза хуьлда, хаттарш динчарна. Шуна массарна, юкъабаьхкинчарна Дела реза хуьлда. Дала аьтту бойла вай. Вай дича, вай гӀуллакхна сагатдар ду, вай гӀуллакхна сагатдара, вай ваьш ца дича, вай цу гӀуллакхна сагатда араваккха кхечу къомах кхин нах бац шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Следующий, вай следующий стрима субботехь хир ю шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика дара.